Szanowni Państwo, dobry wieczór. Czas rozpocząć jubileuszową galę Silesian MMA 15. Organizacja Silesian MMA opuszcza na moment Górny Śląsk i wita w stolicy Małopolski. Wita w Krakowie w hali widowiskowo-sportowej Suche Stawy Adrian Walczyk. Dobry wieczór wszystkim kibicom, którzy są już razem z nami. Witamy również serdecznie wszystkich tych, którzy oglądają nas w transmisji w systemie pay-per-view. Przed nami wieczór pełen sportowych emocji, 11 pojedynków, a wśród nich walki na zasadach MMA semi-pro, walki bokserskie oraz jedna walka grapplingowa. W walce wieczoru zobaczymy pojedynek pięściarski na dystansie 4 rund, każda z nich po 3 minuty, a w tej walce rękawice skrzyżują Daniel Rutkowski, były mistrz organizacji FEN, były mistrz organizacji Babylon MMA, obecnie zawodnik Federacji KSW, a naprzeciwko niego stanie Salim Tuchari. Między innymi w klatce zobaczymy również Grzegorza Szulakowskiego oraz Sebastiana Kotwicę. Te nazwiska wiele znaczą w środowisku sportów walki, a więc szykuje się nam naprawdę piękna uczta tutaj w Krakowie. Zanim zaproszę do naszej klatki pierwszych zawodników, jeszcze w imieniu organizatora pragnę gorąco podziękować wszystkim naszym sponsorom oraz partnerom. Montostale Silesia, DBX Bushido, Superbutelki.pl, Hero Farm, suplementy i peptydy, Paka od zwierzaka, Power Meal Catering dietetyczny, Krowa Mać Burgers Kraków, zintegrowana służba ratownicza, terapia manualna, Ali Nurbagandow, Show Your Strength, Grupa Wolf, Druk Appla, Aqua Woda Sodowa, Climax, CBD Med, Maksymilian Prusak, Panomedia oraz Deep Energy. Serdecznie wszystkim sponsorom dziękujemy, a już teraz, szanowni państwo, czas zaprosić do nas pierwszych zawodników. Witając się z pierwszymi kibicami, zwracałem uwagę na to, że będą to najmłodsi zawodnicy, którzy są dopiero na początku swojej sportowej, długiej, nierzadko krętej drogi. Dlatego bardzo państwa proszę, byśmy obu zawodników przywitali entuzjastycznie, gromkimi, wielkimi brawami, tak by ten wieczór zapamiętali na długie lata. Szanowni państwo, walka na zasadach MMA 3 razy 2 minuty bez uderzeń na twarz. W narożniku srebrnym reprezentant klubu Kohorta Poznań. Przed państwem Kacper Przybylski. Wierz w siebie, wiara czyni cuda. Wielu się nie udało, ale tobie się uda. Wielu zwątpiło w krytycznej chwili, a wygrali ci, którzy nie zwątpili. Wierz w siebie, wiara czyni cuda. Wielu się nie udało, ale tobie się uda. Wielu zwątpiło w krytycznej chwili, a wygrali ci, którzy nie zwątpili. To dla tych, co oddali sportu serce i życie jak my muzyce. Temu kawałku na tej płycie, nieważne czym się trudnicie, rugby, sztuki walki, siłownia czy co innego. Ważne, żeby dawać zawsze 100% siebie, kolego, grzać do przodu. Szanowni państwo, przywitajmy brawami Kacpra Przybylskiego, Kohorta Poznań. A jego przeciwnikiem w narożniku złotym będzie reprezentant Ankos MMA oraz Porada Fight Leszno. Przed państwem Tyson Kwiatkowski. Do celu. Moje skrzydła znów niesie wiatr, z rozbitem wybucha. Jestem jak wojownik, ja lecę jak ptak pośród tatr. Nigdy się nie poddam, zawsze o swoje walczę. Po twoje dyktando nigdy nie zatańczę. Charakter twardy, nie do przebicia pancerz. Ach, uwierz, że dobry ze mnie tancerz. Mam swoje zasady i niełatwo jest je złamać. Nie robię z siebie Boga, nie musisz mi się kłaniać. Zawsze jestem sobą, nikogo nie udaję. Dajesz mi szacunek, tym samym ci oddaję. Ja człowiek starej daty i takie wyznaję obyczaje. Gdy idę do przodu, zawsze 100% daję. Jestem jednym z tych, co do końca tu zostaje i nie odejdzie mordo, dopóki się nie naje.
daje. Gdy czegoś mocno pragnę, pędzę do celu i to dostaję. Choć czasem bywa ciężko i serce się kraje, to uwierz, że walczę i się nie poddaję. A gdy upadnę na dno, to zawsze z martwych wstaję. Walczę. I na samym początku dzisiejszej gali walka w MMA w kategorii 44 kg. 44 kg, ponieważ przed nami dwóch młodzieńców. Z jednej strony Tyson, mający 11 lat, z drugiej strony Kacper, lat 12. Jak widzimy tutaj panowie jeszcze do limitu mają całkiem sporo, ponieważ obaj na wagę wznieśli 41,5 kg. I od razu również wyjaśnimy, że tutaj na galach Silesian MMA mamy taką charakterystyczną rzecz, czyli nie ma narożnika czerwonego i niebieskiego, ale jest narożnik niebieski i żółty. W żółtym melduje się Kacper, w niebieskim Tyson. Przed nami za chwileczkę pierwsza runda. Oczywiście ze względu na PESEL obydwu zawodników walka jest ustalona na zasadach. Walka ustalona na zasadach bez uderzeń na twarz, oczywiście ze względu na młody wiek zawodników, ale co nie zmienia faktu, że właściwie takie ciosy typu body punch nadal potrafią zrobić sporą krzywdę, nadal potrafią dać dobre, duże widowisko. Mamy właściwie różne możliwości, również dochodzą do tego kopnięcia. Zobaczymy, jak ci młodzi zawodnicy sobie poradzą na tym etapie kariery. Widzimy mocne skupienie na twarzach chłopaków. Przypomnijmy jeszcze, że tutaj rundy mamy dwuminutowe. Dobry frontal, dobry front tempo, dobra próba obalenia i właściwie skuteczna. No, jeżeli Tyson wyciągnie głowę, a wszystko na to wskazuje, zdobędzie plecy swojego przeciwnika. No, ale na tą chwilę bardzo dobrze, bardzo przytomnie broni się Kacper. No już powolutku ta głowa wychodzi, ale podniesiona walka do stójki. No i walka wraca do stójki faktycznie. Po raz kolejny po nogi. Ten sam zawodnik, tak, ten sam zawodnik po raz kolejny próba obalenia, tym razem skuteczna. Teraz Tyson stara się ustabilizować Kacpra, który bardzo przytomnie, bardzo mądrze stara się wspiąć po siatce. Tak, dokładnie, mimo że zawodnicy oczywiście nie mają prawa być doświadczeni, to zachowują się bardzo dojrzale w samej walce, naprawdę bardzo mądre, dojrzałe zachowanie. Tam wcale nie ma dużej paniki, jakichś nieprzewidzianych ruchów, tylko wszystko wydaje się naprawdę fajnie, dobrze, mądrze zaplanowane, realizując taktykę walki. No, widzimy, oddał plecy teraz Kacper, nogi wpina Tyson. A do końca tej pierwszej rundy 20 sekund. Sygnał informujący, że zostało do końca rundy 10 sekund. Wydaje mi się, że już żaden z chłopaków nie będzie próbował zmienić nic w tej rundzie. Właściwie tak samo jak ona wygląda do tej pory, skończyła się w ten sam sposób. Ale to Tyson chyba był osobą, która bardziej szukała walki, był bardziej osobą stroną dominującą. Dlatego myślę śmiało, że tą rundę można zapisać na jego konto. Tak, tutaj też nie ma co się oszukiwać, ale zasady, gdzie nie ma tych ciosów na twarz, będą powodować to, że te obalenia będą zawsze bardziej punktowane u sędziów. Dwa obalenia zaliczył Tyson. Jedno było takie ustabilizowane, gdzie... Bardzo wyraźne, tak, tak, dokładnie. Gdzie jednak Kacper na dłuższy czas zapoznał się z matą klatki Silesian MMA. Oprócz tego myślę, że strategią właściwie dwóch chłopaków i myślę, że o tym będą przypominać trenerzy w narożnikach, że faktycznie te punkty konstant zbierać na przykład takimi kopnięciami low kick, który właściwie będzie
tym momencie najskuteczniejsze i również na tej karcie punktowej u sędzi będzie musiało się zaznaczać, zwłaszcza kiedy nie mamy możliwości zadawania ciosów na twarz. A tutaj mieliśmy jeszcze te bardzo efektowne wyniesienie. Wyłapał nogi swojego przeciwnika, po czym wyniósł wysoko Tyson podczas tego obalenia. Tyson mocno nakręcony, chyba zmotywowany właściwie tą pierwszą rundą. Zaczynamy rundę drugą. A teraz Kacper dążył do sklinczowania i czy uda się ustabilizować? No, przez chwilę wydawało mi się, że Kacper będzie zawodnikiem z góry, ale odpuścił tą akcję. I na to... Był taki moment, że faktycznie mógł stabilizować swojego rywala pod sobą, ale zdążył się Tyson sprytnie wyślizgnąć. Znalazł się w tym momencie na swoim rywalu, ma takie top position, faktycznie próbuje zdawać ciosy. Mam wrażenie nawet, że tam jeden cios bustał o twarz, ale faktycznie było to zdecydowanie nieintencjonalne. A teraz mamy próbę przejścia pozycji, minięcia tych nóg. Po raz kolejny klincz pod siatką. Wyłapanie, wyniesienie i obalenie. Tak, mam wrażenie, że to jest bardzo dobra taktyka realizowana ze strony Tysona. Finalnie on był na swoim rywalu, pozwolił mu wstać. Wydawało się, że oczekuje te walki w stójce, a momentalnie właściwie przeszedł do kolejnego skutecznego obalenia i właściwie te punkty zapisują się na jego koncie. Tak, i pamiętajmy, że o tych dwuminutowych rundach tutaj już nie, pół minuty do zakończenia tej drugiej odsłony. Także tutaj takie obalenie, ustabilizowanie pozycji daje bardzo dużą przewagę na kartach punktowych. Teraz jeszcze próba wpięcia nogi za plecy. Tak, dokładnie. Właściwie też trzeba dodać, że Tyson naprawdę bardzo ambitnie z góry pracuje. To też nie jest tak, że on jedynie co próbuje utrzymać go w swojej pozycji, tylko widzimy, że próby na pozycji teraz ładnie odrzucił biodra, nie dał się złapać za nogę. Naprawdę fajne, bardzo dojrzałe zachowanie w tej walce. No i tak naprawdę gong teraz ratuje z opresji Kacpra. Coraz śmielej Tyson się rozkręca i faktycznie, tak jak mówisz, też jestem w stanie podpisać się pod tym zdaniem, że to gong w tym momencie troszeczkę uratował Kacpra. Zobaczymy, co pokaże runda trzecia, bo faktycznie albo tym razem Tyson pójdzie za ciosem, albo faktycznie dla Kacpra ostatni moment, ostatnia szansa, aby się odbudować, zmienić coś w swoim gameplanie. O, i tutaj powtórki tego wyniesienia. Ładna akcja, kiedy ląduje już w pozycji bocznej. Bardzo czytelna, bardzo efektowna, właściwie efektywna i efektowna. Na pewno sędziowie musieli to zapisać na swoich kartach punktowych. Runda trzecia decydująca, właściwie final round. Tak, przed nami ostatnie 2 minuty tego starcia. Wyłapanie kopnięcia. Od razu tak, właściwie Kacper rozpoczął prawym kopnięciem middle kick, na co bardzo dobrze zareagował Tyson, przechwycił tą nogę, no i przenosimy po raz kolejny walkę do parteru. I po raz kolejny to Tyson zajmuje top position. No bardzo ładna teraz taka kulanka w parterze. Było tam również wykorzystanie siatki. Wydaje mi się, że tam chyba wyłapana ręka, nie, już uwolniona. Ale był taki moment, że faktycznie Kacper cały czas trzyma Tysona za rękę, przez co ten uniemożliwiał mu zmianę pozycji, ale faktycznie sytuacja się zmieniła. No, mocno teraz presją, barkiem wjeżdża na szczękę swojego przeciwnika. Dzięki temu stabilizuje pozycję. Tak, sprytnie to wymyślił, skoro nie wolno zadawać ciosów na twarz, to zawsze można delikatnie przyduszać, utrudniać i spowodować taki właśnie delikatną... Mamy duszenie trójkątne nogami. Ale jeszcze nie dociągnięte. Widzimy też bardzo przytomnie, bardzo mądrze broni się przed tym Kacper. No, ta noga też chyba nie do końca dociągnięta pod dół kolanowy.
Myślę, że Tyson w ten sposób nie jest w stanie udusić swojego przeciwnika, ale może go oczywiście bardzo, bardzo mocno zmęczyć. Może w pewnym momencie uda mu się tą pozycję poprawić, fakcie tak, aby ta klamra, to dopięcie było dużo bardziej szczelne. O, tak jak właśnie. Tak jak w tej chwili może faktycznie się udać. Sprytnie jeszcze podbiera nogę swojego rywala. Tak, to będzie prawdopodobnie zakończenie tego pojedynku, mimo że... Tak, dokładnie, mimo że 19 sekund do końca sędzia bardzo przytomnie nie pozwolił już tracić przytomności swojemu. Duże gratulacje dla Tysona Kwiatkowskiego, naprawdę pokazał się bardzo, bardzo dojrzale w tej walce. Właściwie od pierwszej rundy budował swoją przewagę, która właściwie cały czas rosła. Pierwsza runda, druga runda i w trzeciej rundzie przeszedł do akcji kończącej. Naprawdę jak na ten wiek spore umiejętności, dobrze się zaprezentował. Zobaczymy, oby ta kariera układała się jak najbardziej kolorowo temu młodemu chłopakowi. Silesian MMA 15. Zanim ręka zwycięzcy powędruje w górę, raz jeszcze Państwa proszę o wielkie brawa dla obu młodych zawodników, przed którymi wiele wspaniałych przygód. 5 sekund przed zakończeniem rundy trzeciej. W pierwszej minucie i 45 sekundzie walkę przez poddanie, trójkąt nogami zwycięża Tyson Kwiatkowski. Wielkie brawa dla zwycięzcy tego pojedynku Tysona Kwiatkowskiego, ale również dla jego przeciwnika Kacpra Przybylskiego. Tak, formalności stało się zadość, właściwie sędzia tylko dopełnił formalności. A my dziękujemy widzom z YouTube'a i zapraszamy do systemu pay-per-view na kolejne walki. Przed nimi wielkie wyzwania i szansa na realizację marzeń. Tak naprawdę w tej walce trudno mówić o przegranym, bo obaj zawodnicy pokazali charakter, pokazali różne techniki i raz jeszcze nagrodźmy ich za to brawami. A przed nami kolejny pojedynek Silesian MMA 15. Walka semi-pro 3x3 minuty w kategorii 66 kg. Sponsorem tego pojedynku jest Aqua Woda Sodowa. A do narożnika srebrnego zapraszam reprezentanta Fightman Bochnia. Przed Państwem Krzysztof Panna! Honor. Kilka ostatnich kroków, by dojść do szczęścia. Potrzebuję twego wsparcia jak nigdy indziej. Już nie liczę na farta i nie czekam, że to samo przyjdzie. Bo dzień to czas między wschodem a zachodem. Dzień to milion załatwionych spraw, to jest jasne jak słońce. Jeszcze do niedawna szedłem jak wszystko we mgle. Czas między palcami jak piach skurwiał, że hej, słońce księżyc i tak w kółko. Żarcie chlanie, nowe skoki, play jak łóżko. Mówię sobie, rzuć to, jak każdy, kto rzuca szlugi. I zrób krok, bo tych co nie robią, świat nie lubi. I zrób krok na siebie, dla muzyki i dla ludzi. Jeden mały krok jak liść pysk musi cię obudzić, obudził. Jak kiedyś dzwonek na przerwę, lekcje były nudne, każdy myślał co po nich będzie. I tak teraz pobiegnę najszybciej jak mogę, dajcie mi siłę, a obiecuję, że was nie zawiodę. Przed sobą drogę mam, ona jest do przejścia. Kilka ostatnich kroków, by dojść do szczęścia. Potrzebna mi wasza energia, żeby się przebić, więc wszyscy pomożecie? Pomożemy! Przed sobą drogę mam, ona jest do przejścia. Kilka ostatnich kroków,
wrogów, by dojść do szczęścia. Potrzebna mi wasza energia, żeby się przebić, więc wszyscy pomożecie? Pomożemy! Obiecuję, nie zawiodę was, tak będzie na pewno. Energię, którą mam od was, można równać ze słoneczną. To właśnie dzięki wam ładuję baterię, nabieram dystansu, wdycham tlen, czuję się pewny. Robię małe kroki, które tworzą większe kroki, które tworzą jeszcze... I oto do naszej klatki wchodzi reprezentant Fightman Bochnia, Krzysztof Panna, srebrny narożnik. Potrzebuję tej energii z waszych pełnokrwistych serc, z prawdziwych emocji, z uniesionych rąk. Właśnie dzięki temu robię krok, jedni ludzie są na głodzie. A jego przeciwnikiem w narożniku złotym reprezentant Nemesis Team. Przed państwem Hubert Mroczek. Zacząłem od zera, tak jak Fibonacci, nie kalkulując, czy to się mi opłaci. Jestem z Raszyna i wiem, jak to brzmi, dlatego wchodziłem oknem, gdy zamykali drzwi. Błogosławieni, co nie mieli zbyt łatwo, w drodze na szczyt nie spocznę jak Diatłow. Robią wszystko, żebym tylko nie przebrnął, gdy zasiądę na tronie, mogąc smoknąć się w berło. Kilku ludzi straciłem, ale chuj w to, ci najważniejsi zawsze za mną pójdą. Jedynak, co ma kilku braci i ślepą nadzieję, że ta droga... I przed nami kategoria piórkowa. Krzysztof Panna podejmie Huberta Mroczka. Wiek bardzo zbliżony, ponieważ 20 lat po stronie Huberta i 21 po stronie Krzysztofa. Myślę, że również zbliżone doświadczenie zawodnicy występujący w underkarcie są tak dobierani, aby byli właśnie podobni swoim doświadczeniem, swoim niskim doświadczeniem. I zobaczymy, niech wyłonią się z nich wśród ci najlepsi, którzy mają prawo rywalizować na wyższym poziomie. Jeśli wspomnieliśmy o tym, że mamy dwóch może zawodników z niekoniecznie dużym doświadczeniem w klatce, za to sędzia jest bardzo doświadczony, sędzia Piotr Jarosz będzie sędziował to spotkanie, przypominam. Żółty narożnik Krzysztof Panna, niebieski Hubert Mroczek. Widzimy, że od razu tutaj będą Od początku, tak jest. mocne wymiany. Właściwie tak, to już nie są walki dzieci, to są właściwie walki na pełnym dystansie, z właściwie pełną gamą, z możliwością zadawania wszystkich ciosów. No i nie było tutaj tego badania dystansu, badania przeciwnika, od razu mocne wymiany. Na tą chwilę typowo bokserskie. Krzysztof Panna, mam wrażenie, że to właściwie on szuka więcej tej walki, tak inicjuje większość ataków, co nie zmienia faktu, że Hubert Mroczek jak najbardziej ma prawo walczyć z kontry, właściwie całkiem dobrze mu to wychodzi. Momentami oczywiście w sposób chaotyczny są zadawane niektóre ciosy, niektóre dochodzą do celu, ale jeszcze nie było takiego ciosu z impetem, który właściwie by gdzieś tam sprawił większe problemy dla któregoś z rywali. Pierwsza próba obalenia, czy skuteczna? No dobrze, dobrze się teraz broni Hubert, coraz wyżej podciąga sobie swojego rywala. Ale mocno, mocno ta klamra zapięta przez Krzysztofa. Panowie spod klatki powędrowali na środek i powędrowali. Fakt, że udało się faktycznie Hubertowi wybrnąć z tego, będąc w tych opałach. No i po raz kolejny mocne wymiany, no i tym razem po nogi Hubert nurkuje i robi to znacznie lepiej, ponieważ wynosi skutecznie swojego przeciwnika bardzo wysoko i rąbie nim o matę, lądując na tą chwilę w gardzie. Właściwie na chwilę obecną w obaleniach przynajmniej 1-0 dla Huberta Mroczka. Właściwie również zajął w tym momencie dominującą pozycję. Zobaczymy, co z tego uda mu się zrobić, co z tego będzie próbował zrobić. Właściwie na chwilę obecną wydaje to aktywnie próbował pracować w parterze w dole Krzysztof Panna. Oj, zobaczymy, co za chwileczkę czas pokaże. No i jest próba szukania tam trójkąta, nogi przełożone. Trzeba ją jeszcze dobrze dociągnąć.
No czyżby druga walka Poprawia, tak jest. kończona trójkątem? Właściwie napatrzył się na młodszych kolegów i naprawdę całkiem blisko. Nogi są bardzo dobrze dopięte. Teraz kwestia tego, że Hubert Mroczek jeszcze cały czas bardzo przytomnie się broni. Walczył do końca, ale finalnie z tego się nie dało. To co zauważyłeś, bardzo dobrze dopięte nogi, mocno ściśnięta klamra. No i drugi pojedynek dzisiejszej gali zakończony przez trójkąt nogami. Panie i panowie, jesteśmy gotowi do ogłoszenia werdyktu. Ten pojedynek trwał 2 minuty i 24 sekundy. A pojedynek ten przez poddanie trójkąt nogami zwycięża Krzysztof Panna! Narożnik srebrny! Zwycięzcą tego pojedynku przez trójkąt nogami zostaje Krzysztof Panna. Naprawdę bardzo dobry pojedynek, dynamiczny, jeżeli chodzi o wymiany w stójce, bardzo dający nam dużo emocji, no ale te wyniesienie przez Huberta również bardzo dobre. No i oczywiście trójkąt Krzysztofa, który kończy tą walkę. Brawo. Nie zdążyliśmy się sporo przyglądać obydwu zawodnikom. Właściwie walka skończyła się po 2 minutach, tak jak Artur zaznaczył. Zobaczyliśmy kilka ciekawych wymian bokserskich. Skuteczną próbę obalenia, no i tym bardziej skuteczną próbę zapięcia trójkąta. Walka i po walce. A teraz zmieniamy formułę i przenosimy się do świata boksu. Trudno wyobrazić sobie lepszy początek jubileuszowej gali Silesian MMA 15. 2 walki zakończone przez poddanie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przypadku pojedynku pięściarskiego, a właśnie taki pojedynek już przed nami. 3 razy 3 minuty, kategoria wagowa 71 kg, a sponsorem tego pojedynku jest terapia manualna Ali Nurmagomedov. W narożniku srebrnym reprezentant Matyja Boxing Academy. Przed państwem Konrad Romik. Sierp, celny cios dostajesz w łeb. Prawy prosty, lewy sierp, ty na dekach wygrałem. Precyzja jak u zegar, mistrza zwinność jak u gumy. Ciężką pracę biegu, kiedyś będziesz siebie dumny. Liczy się tylko walka, charakter jak Sparta. Zawsze walka do końca i będzie dumna matka. A jak braknie tlenu, pójdzie siła z charakteru. Szacunek dla klubu i szacunek dla trenerów. Uderza adrenalina, widzisz tylko przeciwnika. Koncentracja, ciężkie ręce, krew wolno po twarzy spływa. Siła, technika i kondycha, wszystko musi zgrać się. Po to, żeby wygrać, wylewasz poty na macie. Konrad Romik, Matyja Boxing Academy, narożnik srebrny. A jego przeciwnikiem w narożniku złotym reprezentant Hutnika Kraków, sekcja bokserska. Przed państwem Kamil Zuzewicz.
Za chwileczkę przed nami kolejny pojedynek, tym razem na zasadach bokserskich, w którym zmierzą się Konrad Romik versus Kamil Zuzewicz. No i to, co się rzuca na pierwszy rzut oka, tutaj spora różnica wieku. 19 lat po stronie Konrada i 31 po stronie Kamila. Mało tego, Kamil Zuzewicz faktycznie jest reprezentantem sekcji bokserskiej Huti Kraków, także walczy na własnym obiekcie. Myślę, że będzie również wspierany dopingiem publiczności, walczy na własnym podwórku. Zobaczymy, jak sobie z tą niemałą dawką presji poradzi Konrad Romik, faktycznie walcząc z dużo starszym, prawdopodobnie bardziej doświadczonym gospodarzem. Konrad, niebieskie spodenki, owiki srebrne. Pierwszy spróbował Kamil, właściwie bardzo chaotycznie, właściwie gdzieś tam oczywiście z pełnym impetem, ale troszeczkę się zerwał, nogi zostały z tyłu, musi być na to bardzo czujny. Konrad Romik mógłby spróbować faktycznie nieco walki z kontry, może walki w tempo. Ma również nieco lepsze warunki fizyczne, będą troszeczkę wyższym i faktycznie w tej szermierce na pięści ma to naprawdę bardzo duże znaczenie. Ale powolutku skrada się do niego Kamil. Ale bardzo sprytnie Konrad naprawdę wykonuje dobry footworking, dobrą pracę na nogach, wykorzystuje swoje dobre warunki fizyczne, stara się utrzymać swojego rywala w długim dystansie. Właściwie jakbym mnie posłuchał, dołożył kilka akcji na biegu wstecznym, które właściwie również wydały się celne. Teraz sam zdecydował się ruszyć co nieco do frontalnego ataku. Właściwie cały czas ten sam obraz, właściwie ta sama realizowana taktyka, to Kamil próbuje skrócić dystans, jest zdecydowanie większym ofensorem. Konrad próbuje utrzymać tę walkę na dystans. Bardzo często właściwie panowie również klinczują w momencie, kiedy Konrad zatrzyma się po swojej walce na biegu wstecznym. Szybciutko, nie ma walki w półdystansie, przechodzą do klinczu. Myślę, że warto byłoby na to zwrócić uwagę w kolejnych rundach. Tak, no i tutaj jeszcze to, że walka jest toczona w klatce, nieco chyba utrudnia zadanie Kamilowi, ponieważ ciężej zapędzić kogoś pod siatkę. Nie mamy tutaj takich typowych narożników 90-stopniowych jak w ringu. No i to też ring jest nieco mniejszy. Zdecydowanie tak. Właściwie obydwoje z tymi zawodnikami, którzy walczyli na różnych platformach, w ringach, w klatkach. I umówmy się, te walki stójkowe, walki bokserskie zdecydowanie dla nich bardziej stworzoną platformą jest zdecydowanie ring. To, o czym wspomniałeś, narożnik, 90 stopni kąt, dużo mniejsza platforma walki. Jest niejako ta walka na biegu wstecznym, którą teraz niejako stosuje Konrad, jest trochę bardziej utrudniona. Łatwiej złapać swojego rywala. Teraz dobrze, dobry prawy prosty nad lewą ręką ze strony Kamila Zuzewicza. No, Kamil też wydaje się zawodnikiem silniejszym fizycznie. Te jego ciosy wydaje mi się, że mają większą wymowę. Brakło troszeczkę precyzji, brakło trochę podejścia na nogach ze strony Kamila. Udało mu się fajnie przepuścić jeden z ciosów. Wrócił z akcją kontrującą, ale ona była minimalnie niedokładna, minimalnie za późno. Koniec pierwszej rundy, którą finalnie widziałbym około remisu, może z delikatnym wskazaniem na Konrada Romika. Tak, sędziowie punktowi podczas tego pierwszego starcia na pewno nie będą mieli teraz łatwego zadania, jeżeli chodzi o punktowanie tej rundy. Ale zobaczymy też, jak panowie się pokażą w kolejnych odsłonach. Tak, właściwie tutaj jestem gotowy podpisać się w tej rundzie pod Konradem Romikiem, ze względu na to, że faktycznie był bardziej precyzyjnie zadawał fajne ciosy na biegu wstecznym, na które właściwie sam nadziewał się niejako Kamil Zuzewicz, ale to w powtórkach też widzimy parę fajnych momentów, kiedy przełamywał swoimi seriami pojedyncze ciosy Konrada Kamil Zuzewicz.
teraz od razu ruszył do ataku Konrad. Zdecydowana zmiana strategii, właściwie już nie jest chłopaczkiem, który czeka na atak ze strony Kamila, postanowił wziąć sprawy w swoje ręce. Właściwie nie czeka już tylko na walkę z kontry, bardzo często wyprzedza swojego rywala, ale znowu widzimy dobrą pracę na rozciągniętym dystansie. Poluje, czeka na ten mocny cios. To chciałem powiedzieć, że właśnie Konrad, walcząc w ten sposób, trzymając taki game plan, dość mocno irytuje Kamila, który właściwie momentami wywala mu kory, właściwie stawia wszystko na jedną kartę i często te ataki są właśnie niedokładne, chaotyczne i kończą się clinczem zamiast ciosami. Ach, teraz mocny ten lewy sierpowy, no ale I nieco przejął inicjatywę faktycznie, jeśli na początku to Konrad był to dużo bardziej aktywny, to właściwie mamy taki moment przebudzenia ze strony Kamila. To był bardzo fajny head movement, zdążył uniknąć kilku ciosów. Szkoda, że znowu wpadł, skracając ten dystans, bo nie było miejsca na zadawanie ciosów. dobry lewy prosty. Wydaje mi się, że za mało jest właśnie tej pracy tym lewym prostym, aby ustawić sobie rywala. Tak, ze strony Kamila wydaje mi się, że za dużo czajenia się, polowania, właściwie za małego samego sprawdzania, próbowania właściwie tego, czy rywal nie popełnia błędów, także troszeczkę więcej tych ciosów, nawet świadomie wypuszczać je w powietrze dla takiego bezpieczniejszego skracania dystansu, a faktycznie na trzeci, czwarty, piąty cios mogłyby dochodzić do celu, a niekoniecznie ten pierwszy i drugi. Tak, o tym właśnie, o czym mówisz, że brakuje takiej zasłony, ponieważ no, to, co chce uderzyć, jest bardzo widoczne. Widać, że chce mocno przywalić, a jak dobrze wiemy, no takie ciosy wtedy nie dochodzą, ponieważ no, rywal również to widzi. Niestety, jak to w życiu, im bardziej się chce, tym gorzej często wychodzi. Dla jasności wcale źle nie wychodzi, ale faktycznie ta mała zmiana koncepcji, faktycznie, żeby przygotować troszeczkę dłuższy zestaw ciosów, troszeczkę zastosować zmianę tempa, faktycznie byłoby to na pewno skuteczne. Konrad z kolei cały czas próbuje realizować swoją taktykę walki na biegu wstecznym, ale teraz naprawdę mocno, dobrze, twardo stanął na nogach i przyjął swojego rywala twardą kontrą, prawym, prostym, lewym sierpem. Były to dobre, celne ciosy, który właściwie w takiej bardzo wyrównanej rundzie, gdzie pada bardzo dużo takich niemrawych ciosów ze strony dwóch zawodników, dla sędziów może być kluczowe właściwie przełamanie tej przewagi punktowej takimi właśnie ciosami, które padają z impetem, robią wrażenie na rywalu. Ostatnie 10 sekund drugiej rundy. Zdecydowanie mocniej zareagował na ten sygnał właśnie Kamil Zuzewicz, który próbuje, ale właściwie na próbach skończyło się pokazać coś jeszcze w tym będzie. Tak, ale pod koniec tej rundy Konrad coraz chętniej dochodził do klinczu, szukał tego zwarcia. Zdecydowanie taka taktyka, którą zdecydowanie taka strategia, taka taktyka, jaką realizuje Konrad Romik, jest bardzo energochłonna, dużo pracy na nogach, dużo odchodzenia, jest bardzo elektryczny, bardzo czujny na wszystko, co robi rywal, właściwie dopasowuje swoją walkę pod jego tempo i teraz była ta powtórka, kiedy nie cofał się na nogach, stanął twardo i przyjął naprawdę bardzo mocny prawy prosty, lewy sierp na szczękę Kamil Zuzewicz. Była to najbardziej wyraźna akcja tej rundy. Przyglądam się obydwu zawodnikom w narożnikach, właściwie Kamil mocno nakręcony, właściwie przebiera nogami. Wydaje się, jakby się nie mógł doczekać tej trzeciej odsłony. I wygląda na gościa mocno nakręconego, który będzie chciał odrobić straty, które chyba ma świadomość ponosi. No też przypomnijmy, że Kamil walczy przed swoją publicznością, ponieważ jest reprezentantem Górnika Kraków. Także no tutaj... Nic go tutaj nie usprawiedliwia przed tym, aby oddać walkę bez walki. Tak a on tego właściwie teraz jeszcze niesiony dopingiem swoich kolegów. Faktycznie zdecydowanie przyspiesza i to przyspieszenie na chwilę obecną przynosi mu korzyść. Tak, tylko czasami tak mocno przyspiesza, że właśnie ląduje w tym klinczu i to uniemożliwia mu ataki. Teraz dobra wymiana. Tak. Poszło. Mocna akcja prawy na prawy i właściwie faktycznie również on zauważył też braki kondycyjne u Konrada Romika i faktycznie im mocniej go dociska, im bardziej widzi zmęczenie w oczach swojego rywala, tym bardziej oczywiście się nakręca sam
mimo że... dobra próba uniku prawy podbródek, był bardzo blisko tego, aby dojść do celu. Ładnie nam się otworzyła ta walka, coraz więcej takich czystych ciosów, ale również... Dobry lewy na lewy właściwie, taki, który cofnął o pół klatki Romika. Romik ewidentnie jest w kryzysie, próbuje klinczować swojego rywala. Po raz kolejny próba tego. Powiedzmy sobie tak, jeśli Kamil przegrał teoretycznie 2 pierwsze rundy, to właściwie w tej rundzie trzeciej powinien swojego rywala znokautować. Wtedy oczywiście jest pewny zwycięstwa. Jeśli tą trzecią rundę tylko zwycięży, ale przykładowo zwyciężył za 2 punkty, może okazać się remis. Więc tak naprawdę gdzieś tam najlepiej byłoby załatwić sprawę przed czasem. Tylko o tym, o czym mówiliśmy, te 2 pierwsze rundy były bardzo bliskie. Tutaj no zdecydowanie Kamil jest stroną dominującą. Dlatego tak hipotetycznie, teoretycznie założyłem, że gdyby wygrał pierwsze 2 rundy Kona, bo nie jest też to powiedziane, to naprawdę musi sporo się napracować Kamil w tej trzeciej rundzie, aby ją wygrać za 2 punkty. Myślę, że na chwilę obecną jest naprawdę na dobrej drodze, aby to osiągnąć, a może na jeszcze lepszej drodze, aby posłać swojego rywala na dechy. No, w dużych takich opałach, wydaje mi się kondycyjnych przede wszystkim jest tutaj Konrad. Bardzo dużo kosztowało go ta praca właśnie odejściem na nogach, unikanie walki z kontry. Przypomnijmy, jest to jeszcze młody chłopak, 19-letni, który no, nie ma tego doświadczenia, nie wie do końca jak dobrze rozłożyć siły. Podjął to niemałe wyzwanie walki ze starszym zawodnikiem, właściwie z mężczyzną, dorosłym mężczyzną, który walczył u siebie przed własną publicznością. Agresywny, silny, mocniejszy fizycznie, naprawdę myślę, że gdzieś tam będzie duża dawka doświadczenia dla Konrada, która zaowocuje później, ale on teraz naprawdę podjął fajną wymianę. To też nie jest tak, że on jest skazany tylko na bycie bitym w tych wymianach. Właściwie gdzieś tam poszedł taki fajny cios prawy na prawy. Ale naprawdę w tych wymianach po dystansie dużo lepiej radzi sobie Kamil Józefowicz, który teraz się wyraźnie nakręca. Bardzo ładnie nam się otworzyła ta walka, szkoda, że to już końcówka. Po raz kolejny mocno trafia, ale nokautu tu już nie zobaczymy. Nie zdąży i ciekawy jestem bardzo, jak zachowanie sędziowy. Mamy tutaj powtórki tych najlepszych akcji. I to zwłaszcza oczywiście z końcówki rundy, gdzie Kamil postawił właściwie już wszystko na jedną kartę. I naprawdę było kilka fajnych wymian, kilka czystych ciosów. Mało brakowało, który z nich posłałby jednego z zawodników na dechy. No myślę, że tutaj twarz panów przede wszystkim mówi o tym, kto zadawał celniejsze i mocniejsze ciosy, a twarz bardziej czerwona zdecydowanie po stronie Konrada. No i tutaj ta próba tego podbródka kilkukrotnie naprawdę mijała głowę Konrada. Tak, ta akcja właściwie bardzo mi się podobała, kilkukrotnie szukał jej w kilku rundach i naprawdę gdzieś tam tylko o milimetry właściwie mijał się tylko ze szczęką swojego rywala. Punktowe sędziów 30-27, 30-27, 30-26. Jednogłośną decyzją sędziów walkę wygrywa Kamil Józefowicz! A jednak sędziowie od samego początku bardzo mocno docenili właściwie mocny napór, presję i to wzięli pod uwagę. Właściwie ta walka, będąc oceniana pod kątem walki zawodowej, mogła być dużo bardziej oceniana w ten sposób, gdzie faktycznie liczą się mocne, celne ciosy, a zdecydowanie więcej takich zadawał Kamil Józefowicz. No a my żegnamy się na chwilę z formułą boksu i wracamy do MMA. Wracamy chyba na chwileczkę do koncertu hip-hopowego, a chwilę później znowu do sportu.
Przechodzimy do kolejnego pojedynku jubileuszowej gali Silesian MMA 15 MMA Semi Pro. Kategoria wagowa 70 kg. Sponsorem tego pojedynku CBD Med Maksymilian Prusak. A do narożnika srebrnego zapraszam reprezentanta klubu Faktory Oświęcim. Przed Państwem Tymoteusz Senkowski.
nosisz gardę, zaciskasz pięści, zaciskasz zęby. Jesteś zawzięty, wiesz co cię kręci, wiesz co napędza. Kochasz, gdy czujesz tą krew na swych zębach. Przeciwnik pęka, niszczysz go wzrokiem. Przez całe życie tu pod jednym blokiem. Czujesz to w sobie i wiesz co potrafisz. Poszedłbyś w ogień dziś za swoich braci. Wśród ciężkiej pracy, lata treningu. Wszystko to po to, by stanąć na ringu. Mnóstwo wysiłku i setki wyrzeczeń. Wiosna czy zima, czy lato, czy jesień. Wiesz co cię niesie i co płynie w żyłach. To już nie krew, to adrenalina. Gąki zaczynasz i wybucha wojna. Pytanie tylko, czy dotrwasz do końca. Nieważne gdzie, nawet gdy będziesz sam. Trzymaj gardę wysoko i po prostu walcz, walcz, walcz. Nawet gdy czujesz strach, albo już nie masz sił, musisz dotrwać do końca, choćbyś miał tu paść na ryj. Nieważne gdzie, nawet gdy będziesz sam. Trzymaj gardę wysoko i po prostu walcz, walcz, walcz. Nawet gdy czujesz strach, albo... Tymoteusz Sękowski, narożnik srebrny już w klatce. Silesian MMA. A naprzeciwko niego w narożniku złotym reprezentant Boom Boxing Studio Julian Bandrowczak. Znoszę dłonie, dziękując za błogosławieństwa, bo tacy jak ja to kończą w 2 miejscach. Bo tacy jak ja to kończą w 2 miejscach. Mówili mi, że nikim nie będę. Udowodnię im, że byli w błędzie. Mówili mi, że nikim nie będę. Byli w błędzie. Trzeci dzień bez snu, co za dużo to niezdrowo. Biznes przed przyjemnością. Wracamy do formuły MMA. Bardzo młodzi panowie, ponieważ 18-letni Tymoteusz podejmie 17-letniego Juliana. Kategoria lekka do 70 kg. Wzrost 1,85 m po stronie Tymoteusza, Julian 1,77 m. Tak, Tymoteusz nieco wyższy, zobaczymy jak sobie Julian poradzi z tą różnicą warunków fizycznych. W fakcie młodzi chłopacy, także zobaczymy jak w fakcie z tym niedużym bagażem doświadczeń poradzą sobie obydwoje. Jeden z racją wykorzystania warunków fizycznych, drugi z tym jak sobie poradzi z tym brakiem warunków fizycznych. Bo tak jak tutaj Artur zaznaczył, jest to walka na zasadach MMA. I tym samym, kiedy przeniesie się walka do parteru, to te warunki fizyczne pod względem wzrostu już nie mają takiego dużego znaczenia. No i oczywiście ten zasięg trzeba jeszcze mieć umiejętności, umieć go wykorzystać. Nie każdy wysoki zawodnik to potrafi. Zobaczymy jak poradzi sobie z tym Tymoteusz. Ostatnie reprymendy od sędziego, który wzywa zawodników do siebie i przechodzimy do walki. Runda pierwsza. Sporo przyruchów, w szczególności ze strony Tymoteusza. A bardzo dużo takiej właśnie nerwowej, elektrycznej walki. Wynika to oczywiście z mojego doświadczenia. Och, dobry teraz low kick w wykonaniu Juliana, ale tym samym odpłaca się Tymoteusz. Ciężko będzie Tymoteuszowi zadać jakieś takie naprawdę mocne ciosy z impetem, z racji tego, że naprawdę dużo sporu skacze na nogach, cały czas się przemieszcza. Nie będzie w stanie dobrze stanąć, przyłożyć jakiegoś mocnego uderzenia. Właściwie bardziej chce chyba dekoncentrować, przeszkadzać swojemu rywalowi ciosami, ale to jednak on może po obalenie. Tak, zanurkował teraz po nogi, poszedł w pas, dociska swojego rywala do siatki. Ale chyba nie udało się spiąć rąk z tyłu i faktycznie wygląda na to, że Julian powinien poradzić sobie z tą próbą obalenia, ale poczekajmy.
O, za wcześnie wskazałem tą próbę obalania na porażkę, a tym razem wyszło naprawdę skutecznie. Tym samym Tymoteusz z góry w pełnej gardzie. Bardzo szybko wstaje, ale dalej ląduje w klinczu. Tymoteusz dość chyba chytrze próbował od razu przejść do takiego ground and pound. Faktycznie wykorzystał tą lukę między nimi. Julian włożył kolano, szybciutko zwinął się do góry i walka ponownie wraca do stójki. No, zobaczymy też, jak zmianę tych płaszczyzn kondycyjnie odczuli panowie. No, mniej na pewno przyruchów ze strony Tymoteusza niż to było na początku walki. To samo chciałem powiedzieć, że faktycznie ta walka się nieco uspokoiła. Faktycznie panowie są już po pierwszych wymianach, po pierwszych starciach. Ale pięknie po nogę poszedł Tymoteusz, zaliczając obalenie. Tak, nie spodziewałem się, że będzie taki gibki przy tego typu warunkach fizycznych. Tak naprawdę myślałem, że będzie chciał trzymać tę walkę w stójce. Widząc te przyruchy, trochę się o to od samego początku martwiłem, ale muszę przyznać, że Tymoteusz naprawdę dobrze przygotowany jest do walki w parterze. Dobre obalenie, naprawdę teraz dobra kontrola pozycji. Faktycznie na razie ta walka układa się pod jego dyktando. Widać też duży ślad na lewym udzie, faktycznie zdecydowanie jeden z lowów, tam się naprawdę mocno zdążył odcisnąć. Ale Tymoteusz naprawdę bardzo dzielnie pracuje w tym parterze i ma pełen dojścia w tym momencie na swoim rywalu. Tak, 15 sekund do końca tego pojedynku. I teraz może naprawdę zdecydowanie spróbować bardziej zaryzykować, odkleić się swojego rywala i zadać kilka mocnych ciosów, ale on jednak próbował przejść faktycznie do balachy. Na pewno braknie czasu, nawet gdyby miała być to udana próba. Ale bardzo ładna runda, dynamiczna walka. No pokazująca tak naprawdę cały przekrój MMA, bo mieliśmy tutaj wymiany stójkowe. Były bardzo ładne obalenia, był ten kocioł, były te kulanki w parterze. Też ta runda pokazała, jak sport potrafi być bardzo nieprzewidywalny. Właściwie w ciemno stawialiśmy na to, że Tymoteusz będzie chciał trzymać walkę w stójce w tym długim dystansie, korzystać ze swoich dobrych warunków. Okazał się niezłym Spidermanem. No myślę, że tutaj przydomek Spider jak najbardziej dla Tymoteusza, ze względu na te jego długie kończyny, jego warunki fizyczne pasuje. Tak, właściwie z racji też jeszcze młodego wieku na pewno reprezentuje tą kategorię wagową, ale z czasem, kiedy przestanie rosnąć w górę, tylko faktycznie mężnieć, tężnieć, to myślę, że zmieni się jego kategoria wagowa. Na razie niech łapie doświadczenie tych bezpieczniejszych dla niego na pewno w lżejszych kategoriach. Sędzia Jarosz rozpoczyna rundę drugą. Tym samym rozpoczynamy rundę drugą i myślę, że wszyscy możemy się tutaj wspólnie zgodzić, że pierwsza runda zdecydowanie zapisana dla Tymoteusza. O, nie wierzyłem w jego stójkę, a to naprawdę dobry lewy high kick, który był naprawdę całkiem blisko celu. Właściwie był u celu, tyle że faktycznie Julian trzymał na szczęście prawą rękę, na szczęście dla niego prawą rękę wysoko. Ładny, mocny low kick. Ja myślę, że to byłaby naprawdę bardzo prosta, ale skuteczna broń dla Juliana. Faktycznie okopywać nogę wykroczną Tymoteusza, ale widać, że faktycznie w tych starciach zapaśniczych również jest naprawdę mocny, niebezpieczny, ale Tymoteusz wrócił. Tak. Spider wrócił, faktycznie znowu zajmuje pozycję z góry. Znowu właściwie wygląda na to, by walka zaczęła się pod jego dyktando. Faktycznie chciał zejść do parteru i walka znowu w parterze. Julian bardzo dobrze wybronił tę pierwszą próbę klinczu, sprowadzenia, rozerwał ten klincz, ale Tymoteusz od razu poszedł do ataku. Teraz bardzo dobra akcja ze strony Juliana. Tak, ewidentnie Julian pokazał tym zachowaniem, że to on lepiej zdecydowanie bardziej komfortowo czuje się w stójce. Nie chciał kontynuować tej walki w parterze. Czuje swoją przewagę, bo kilka razy jak się zerwał z mocnym impetem, naprawdę był bardzo blisko, aby posłać swojego rywala na dechy. No pytanie też, jak kondycyjnie Tymoteusz będzie znosił trudy tego pojedynku, ponieważ wydaje mi się, że te nogi coraz bardziej miękkie. Chyba, że to tylko taka gra, żeby spowodować, że... Chciałbym wierzyć, żeby w tym wieku miał na tyle zimnej krwi zachować, żeby po prostu potrafić na tyle sprytnie grać zmęczeniem, ale mam wrażenie, że również się muszę pod tym podpisać, że zmęczenie, pierwszy kryzys dopada Tymoteusza. Myślę, że tym bardziej, jeśli Julian to zobaczy, wykorzysta.
To, co jest problemem Tymoteusza, to bardzo duża ilość przestrzelonych ciosów, a one zabierają dużą ilość prądu. Próba nieudanego obalenia. Kolejny raz, właściwie jak w Tekenie, ta energia zaczyna schodzić coraz niżej. No jest to niejako właściwie pożywka dla Juliana, który zaczyna się coraz bardziej rozpędzać. Coraz więcej wiary nabiera swoje ataki. I faktycznie myślę, że ma prawo jeszcze zaryzykować i skończyć tę walkę w tej rundzie. Kolejne zejście po nogi nieudane. A Julian, który był zawodnikiem bardziej poukładanym, jeżeli chodzi o tą stójkę, robiącym właśnie mniej przyruchów, no teraz na pewno czuje, że jest zawodnikiem mocniejszym. Po raz kolejny Tymoteusz nurkuje po nogi. Tak, powinien poszukać tego parteru nawet za cenę bycia na dole. Właściwie myślę, że Tymoteusz niejako już oddał jeszcze z samego dołu. W fakcie mało brakowało, trafiłby piętno swojego rywala. I mógł poleżeć troszkę na plecach Tymoteusz, poczekać aż... Ale gdyby teraz Julian się mniej do tego zbierał, zadawanie cios, tylko po prostu zasypał swojego rywala groundem po górę, myślę, że sędzia byłby zobligowany do tego, aby pojedynek przerwać, a tak to mamy rundę trzecią za chwilę. Tak, mamy minutową przerwę, no zobaczymy jak ta minuta, te 60 sekund wpłynie na Tymoteusza. Tak, właściwie tutaj czas nie gra na korzyść Tymoteusza. Przyglądam się temu teraz na rodziku, widzę, że jest bardzo, bardzo zmęczony. Pytanie w ogóle, czy wyjdzie do trzeciej rundy. No też myślę, że Tymoteusz nie powinien tak szybko wstawać po tych nieudanych akcjach z tego parteru, chwilę odpocząć. No, najwyżej sędzia Jarosz podniesie walkę, wtedy zyskuje dodatkowe sekundy, ale to jest to, o czym mówiliśmy. On jeszcze nie ma prawa mieć takiego punktatorstwa, takiego doświadczenia. Oczywiście jako stary wygi możemy mówić, co się powinno zrobić, czego by się chciało wymagać, ale wiadomo, że musimy wymagać od zawodników tego, do czego są gotowi. No i teraz na pewno mocno zmotywowany Julian, aby skończyć ten pojedynek przed czasem. Ma ku temu wszystkie narzędzia. Tak, właściwie widzę, że pokazuje pełną gotowość do publiczności. Myślę, że bardzo agresywnie rozpocznie. Wszyscy łącznie z nim, z narożnikiem, widzieli, jak słabnie jego rywal. Na pewno będzie chciał to wykorzystać. Będzie musiał to wykorzystać. Tak, jeżeli walka będzie toczona w stójce, no Tymoteusz od razu powędrował po nogi. Udana próba sprowadzenia, ale Julian już walczy o to, aby ponownie stanąć na nogi. Ale mam wrażenie, że właśnie troszeczkę za bardzo Julian zlekceważył teraz tą próbę obalenia ze strony Tymoteusza. Myślę, że jest tak zmęczony, że ta próba będzie nieudana, a udało się Tymoteuszowi to, czego finalnie chciał. Przenieść walkę do parteru, która ponownie wraca do stójki. Tak, a za nami, no nieco dopiero pół minuty tego trzeciego starcia, tej trzeciej odsłony. A musi szukać sekund Tymoteusz. Ale pytanie też, czy Tymoteusz walczy teraz właściwie o wygraną, czy o przetrwanie, bo możemy założyć, że wygrał pierwszą rundę. Do połowy rundy walka może była jeszcze wyrównana, ale właściwie z naprawdę sporą przewagą. Rundę drugą skończył Julian. Właściwie jeśli Tymoteusz teraz odda rundę trzecią, no to werdykt nie będzie na jego korzyść. Ale powiedzmy, że chyba posłuchał twojej rady. Przyniósł walkę do parteru i chwilę tam pozostał. Faktycznie tam, gdzie czuje się komfortowo i czuje się bezpiecznie. No ale za łatwo też Julian oddał mu to obalenie. Wydaje mi się, że te obalenia w tej próby wprowadzeń tej trzeciej rundzie są bardzo widoczne. Julian jako zawodnik świeższy powinien to wyczuć. I dlatego właśnie podsumovałem, że mam wrażenie, że troszeczkę go zlekceważył, że wydawało mu się, to próba obalenia będzie już tak mierna, że nie uda się powodzeniem, a jednak Tymoteusz osiągnął swoje, czyli prawie od samego początku rundy trzyma walkę w parterze pod swoje dyktando. No, musi próbować się wydostać teraz Julian spod Tymoteusza, ponieważ całkiem możliwe, że ta runda zostanie mimo tego wielkiego zmęczenia Tymoteusza zapisana na jego konto. Ponieważ mamy już dosiad. Pełen dosiad faktycznie, na który specjalnie, niespecjalnie Julian wydaje się reagować. Także może za chwileczkę wróci wiara, wróci energia. I to Tymoteusz może spróbuje się skończyć walkę przed czasem. Tak, a sekundy cały czas uciekają. A przypomnijmy, że jeszcze chwilę temu to właśnie on walczył o przetrwanie. Wydawało się, że nie dojedzie do końca drugiej rundy. Tak, dokładnie. A mamy sytuację, gdzie od połowy rundy właściwie jest cały czas w dosiadzie na swoim rywalu. No i wygląda na to, że zostało niecałe pół minuty. Jeśli Julian nic nie zrobi, to tą walkę przegra. No bardzo, bardzo mądrze Tymoteusz zawalczył w tej trzeciej rundzie. Udanie sprowadził. Ale oddał dosiad. Tak, ale 20 sekund do końca. Teraz powinien za wszelką cenę po prostu klinczować swojego rywala.
Julian sprytnie ułożył się do siatki, tak że mógł się od niej odepchnąć, dlatego z impetem przetoczył swojego rywala, ale tak jak mówisz, nic więcej z tego wynikać nie będzie, także tak kończy się runda trzecia, zobaczymy tym samym jakim werdyktem skończy się cała walka. No. Tak jak mówiliśmy, w tej trzeciej odsłonie Julian miał wszystkie argumenty, aby skończyć ten pojedynek przed czasem, ale wydaje mi się, że to jest brak, może zbyt mocna pewność siebie chyba. Chyba to, czego ci brakło, słowa brak chyba koncentracji, faktycznie chyba poczuł się zbyt pewnie. Jeśli przegra tą walkę, a sporo na to wskazuje, to myślę, że będzie mógł mieć spore pretensje do samego siebie. Gdzie tak naprawdę nie zamierzamy niczego absolutnie odbierać Tymoteuszowi, który od samego początku naprawdę dzielnie pracował na werdykt tej walki, którego jeszcze nie przesądzamy, bo jesteśmy nadal cały czas przed werdyktem, ale faktycznie zobaczymy, bo wiele wskazuje na to, że to Tymoteusz będzie zwycięzcą tej walki i Julianowi niejako przejdzie ono koło nosa. No mocno zmęczony Tymoteusz. Na pewno znacznie więcej siły Julian teraz zachował, ale no to już jest po walce, teraz nie kwestia tego, który... Z perspektywy trenera zawsze mam pretensje do swojego rywala, który schodzi do walki nawet nie specjalnie zmęczony, mówię, nie no gościu, co ty wyprawiasz bez jaj, mówię, no próbujesz walczyć o tytuły, o mistrzostwa, nawet nie postanowiłeś się nie zmęczyć, jeszcze pół biedy, jeśli tą walkę wygrał na 100%, wygrał przez knockout, to jak najbardziej ekonomia zachowana w walce jest wartością dodaną, ale w momencie, kiedy sytuacja stoi pod znakiem zapytania, no to myślę, że faktycznie mamy wszyscy prawo tego wymagać. Trener, zawodnik, cały sztab. Tak, oczywiście tutaj w przypadku tych 9 minut, które panowie tutaj toczyli w klatce bój, to trzeba dać siebie naprawdę bardzo dużo, a właściwie wszystko. Tak, są to takie submaksymalne wysiłki i właściwie tutaj nie ma co zostawiać czegoś na później, bo właśnie później może nie być. Sędziowie chyba też wydają się mieć spory orzech do zgryzienia, dość długo czekamy na werdykt. Ale już mamy oficjalny werdykt, właśnie sędzia Jarosz się z nim zapoznaje. Posłuchajmy, w takim razie prawdopodobnie decyzja niejednogłośna. Szanowni Państwo, oto jak wygląda karta punktowa sędziów. Sędzia Motylewski 29-28, sędzia Łępicki 28-28, sędzia Łukasik 29-28. Większościową decyzją ten pojedynek wygrywa Tymoteusz Senkowski. Omyłkowo podniósł rękę Juliana, ale faktycznie zgodnie z naszymi przewidywaniami to Tymoteusz Senkowski w sposób co prawda niejednogłośny, bo w sposób większościowy 2-0 zwycięża tą walkę. Duże gratulacje, bo naprawdę miał niemałe chwile zwątpienia, kryzysu w tym pojedynku. Udało się jej przetrwać, udało się nas zachować na tyle silnej krwi i przeciągnąć werdykt na własną stronę. No ale z chęcią zobaczyłbym jeszcze rewanż panów na którejś z gal, na przykład właśnie Silesian MMA. Zdecydowanie obydwoje na to zasłużyli. Zostajemy w MMA, zostajemy właściwie w podobnej kategorii, bo teraz wchodzimy 2 kg niżej, 68 kg.
Kolejna walka na zasadach MMA Semi-Pro 68 kg. Sponsorem tego pojedynku jest Druk Appla. A do narożnika srebrnego zapraszam reprezentanta MMA Solo Team Namysłów. Przed Państwem Adrian Rak! Szanowni Państwo, oto w klatce Adrian Rak, MMA Solo Team Namysłów. A naprzeciwko niego w narożniku złotym reprezentant Kotwica MMA Team Mateusz Droszcz. You gotta remember my name. Said you gotta remember my name. First start to the end, rather lose or win. Family for a friend. You gotta remember my name. My name, my name, yeah, yeah. Said you gotta remember my name. I'ma give a reason to remember me. Come on, listen. I promise to be nothing short of a G. Never beg for mercy, never seeing me flee. Pojedynek semi-pro MMA, kategoria 68 kg. Z jednej strony Adrian Rak, 24-letni reprezentant Solo Team Namysłów, z drugiej strony również 24-letni Mateusz Droszcz, reprezentujący Kotwica MMA Team. No i tutaj mamy pierwszy pojedynek między tymi klubami, ponieważ to już o czym mówiliśmy dzisiaj, zmierzy się Szuli, czyli trener i założyciel MMA Solo Team Namysłów, z Sebastianem Kotwicą, trenerem i założycielem Kotwica MMA Team. Panowie są w narożnikach swoich zawodników. Szuli oczywiście u Adriana Raka, a Sebastian Kotwica u Mateusza Drożdża. A zatem pierwsza runda pomiędzy Grzegorzem Szulakowskim a Sebastianem Kotwicą. Zmierzą się w tej pierwszej rundzie jako trenerzy. Obydwoje asystują w narożnikach swoich zawodników. A do samej walki przystępują Adrian Rak versus Mateusz Droszcz. Od razu bardzo mocno do przodu poszedł Adrian. Adrian walczy również z leworęcznej pozycji. Będzie szukał tego długiego lewego. Właściwie na chwileczkę stracił równowagę. Wydawało mi się, że to może po jakimś ciosie, ale faktycznie chyba stał przez chwileczkę niestabilnie. Na chwilę obecną Adrian Rak dość mocno ruszył. Jego rywal wydaje się dość mocno elektryczny, wykonuje dość chaotyczne ruchy, ale momentami celny. Zobaczymy, co teraz próbuje. Czy próba Adriana uda się też tanie, zmienia gilotyny do balachy i koniec!
Wow. Czapki z głowy, naprawdę rozprawił swojego rywala błyskawicznie. Ekspresowo ze swoim rywalem poradził sobie Adrian Rak. Od samego początku narzucił bardzo wyraźną presję, zaatakował swojego rywala, wydawało się, że będzie to tylko atak stójkowy. Trafił przejeżdżał walkę do parteru i skończył swojego rywala ekspresowo, błyskawicznie. Duże gratulacje, właściwie sport, duży chyba rekord tego zawodnika w jego rekordzie. No, bardzo naładowany wyszedł z tej walki Adrian Rak. Było to widać zarówno w uderzenia, ale również właśnie w tej akcji kończącej. Najpierw skok do gilotyny, kiedy tylko... Mamy powtórkę, tu jeszcze walka toczyła się w parterze. No, wydaje mi się, że już było klepnięcie tak naprawdę przed tym przewrotem. Tak, Mateusz miał chyba świadomość tego, że w sytuacji bez wyjścia i wiedział, że to trzeba klepać im szybciej, tym lepiej. Kończy się dokładnie w 49 sekundzie. Przez balachę to starcie wygrywa Adrian Rak! MMA Solo Team Namysłów. Poradził sobie Mateuszem Drożdżem. No i tym samym MMA Solo Team Namysłów kontra Kotwica MMA Team 1-0. Ale umówmy się, walka między trenerami, między założycielami liczy się podwójnie, także... Tak. Nadal Sebastian ma szansę na pełne zwycięstwo. Szanowni Państwo, gala Silesia MMA to nie tylko emocje sportowe, nie tylko pojedynki w klatce, ale również działania towarzyszące. Za moment występ artystyczny na naszej scenie, a już po nim zaprosimy Państwa na licytację, bo podczas gali Silesian MMA również pomagamy. Czas na występ artystyczny. A ja w chuju to mam. Nigdy nie będę waszą windą. Po sukces jadę sam. Dziś już dobrze wiem, kto oszukał mnie. Już na wieki jebać was. Tyle dram, a za setki ran każdej kurwy przyjdziesz. Zerwa kimina, dostajesz pociski, robimy se z tego wiran. Połowa życia to spacer po linach, znowu aferkami prowokują wina. Śmieję się, nie walę klina, szczura tak samo nie walę. Znowu nie mogą przepalić ciśnienia, śmigam se na trening, kiedy lecą wale. Przyjdzie na salę, rzuciłem jak towar, talent od Boga, ulicy patronat. Nie jestem taki jak mnie opisują, a twoim idolom dorzucę na browar. Jakieś afery, akcja niemiecka, nie mamy czasu, bo jedziemy do domu dziecka. Ekipę obieram na charakterze lokawa, dla vibe'u nie pozwolę wejść tam. Wiem, że macie do mnie żal, a ja w chuju to mam. Nigdy nie będę waszą windą. Po sukces jadę sam. Dziś już dobrze wiem, kto oszukał mnie. Już na wieki jebać was. Tyle dram, a za setki ran każdej kurwy przyjdzie czas. Plikiem pieniędzy nie wydzieram łez. Od śmierci brata nie chcą mi lecieć. Życie już nieraz wyjebało, liścia blisty to najważniejsza rola na świecie. Ja znowu muszę gdzieś lecieć. Dzisiaj widzimy się rzadko. Bilon przewidział, bo o tym przewijał, że nikt nie obiecał nam, że będzie łatwo. Kiedyś przynosiłem matuli stres, a chwilę potem wezwania listonosz. Na przesłuchaniu wygraża mi pies, że na lata mogę za to leżeć po nocy. Zawsze na farcie obyło się bez wakacji na przymus, przerwy w życiu rysie. Masz legal biznes, do niego idź. Kochaj rodziców bardziej niż ulicę. Wiem, że macie do mnie żal, a ja w chuju to mam. Nigdy nie będę waszą windą. Po sukces jadę sam. Dziś już dobrze wiem, kto oszukał mnie. Już
już na wieki jebać was. Tyle dram, a za setki ran każdej kurwy życie czas. Jesteście tutaj, Kraków! Siemano Kraków, siemano! Zróbcie hałas dla samych siebie. Kraków, zróbcie pierdolony hałas! Słuchajcie, ale... Pula, weź na chwilę wyłącz niżej. Poczekaj, daj mi coś powiedzieć, mordo. Słuchajcie, ja przyjechałem chory do was i mnie trochę bardziej słychać niż was. Co jest? Zróbcie hałas dla tych, co tutaj walczą, dla wszystkich wojowników! Zróbcie hałas dla każdego trenera! Dla każdego, kto tu zostawi serducho! Lecimy z tym! Raz. Nie myśl o tym. W głowie masz tylko stres, kilka łez, chwile bez których byłoby ci lżej. W drodze by odnaleźć sens, ale nie przestawaj biec, co by się nie wydarzyło. Mimo ran, które bolą, poznasz prawdziwą miłość. Nie myśl o tym, co zabiło w tobie ciepło. Wiem, że trudno, gdy wokoło zimne getto. Popiół osada na duszy przez to, że szedłeś przez piekło. Jeszcze będzie dobrze, mordko, mimo że nie było lekko. Trud to 3 netto w pogoni za monetą. Gdzie byś nie zapukał, wszędzie trwa walka o żeton. Nie bądź smutna kobieto, nie zatracaj się byku. Cytując klasykę, myśl o wyniku. Nie myśl o tym, ile wody przelewało się w domu. Czasami przeszłości nie wytłumaczysz nikomu. Ważne, żeby twoje dziecko nie widziało tego syfu. Jak rodzice lecą w cud, później kończą na odwyku. Piszę do ciebie list, prosto z ulicy wierszy. Do przodu idź, by zmienić coś na lepsze. To twój czas, żeby złapać zalejce. Nie myśl o tym, co złe i niech prowadzi cię serce. Piszę do ciebie list, prosto z ulicy wierszy. Do przodu idź, by zmienić coś na lepsze. To twój czas, żeby złapać zalejce. Nie myśl o tym, co złe i niech prowadzi cię serce. Piszę do ciebie list, prosto z ulicy wierszy. Do przodu idź, by zmienić coś na lepsze. To twój czas, żeby złapać zalejce. Nie myśl o tym, co złe i niech prowadzi cię serce. Piszę do ciebie list, prosto z ulicy wiersze. Do przodu idź, by zmienić coś na lepsze. To twój czas. Myśl o tym, co złe i niech prowadzi cię serce. Kraków, jesteście tutaj! Słuchajcie, mordeczki, zróbcie jeszcze raz hałas dla wszystkich tutaj obecnych. Nie słychać was! 3, 2, raz, hałas! Dziękujemy pięknie.
sponsorem tego pojedynku jest paka od Zwierzaka. A do narożnika srebrnego zapraszam reprezentanta Philabora Promotions. Przed Państwem Dominik Taraszka. To jest moja droga. Wsparcie nawet u Boga. Wstaję, po to, żeby być silniejszy. Dzieciak, który w życiu nigdy nie miał lekko, udowodni światu, że osiągnie wszystko. Idę po zwycięstwo, to jest moja droga. Nigdy się nie poddam, wsparcie nawet u Boga. I nawet kiedy zdarzy upaść się na deski, wstaję po to, żeby być silniejszy. Podniesiona garda, zaciśnięte pięści. Idę po zwycięstwo, wiktoria już blisko. Dzieciak, który w życiu nigdy nie miał lekko, udowodni światu, że zdobędzie wszystko. Od początku wiem, nie miałem prostej drogi. Od początku wiem, nie miałem przecież nic. Dzisiaj tutaj jestem i swoją motywacją udowadniam wszystkim, że osiągniesz wszystko. Dzień za dniem kolejne starania, po to by być lepszym i osiągnąć mistrza. Jestem by zwyciężać, chociaż długa droga. Chcesz mi w tym przeszkodzić, no to trzymaj dystans. Wychowany na biedzie, która mnie wykształtowała, budowała mój charakter, który twardy jest jak skała. Dominik Taraszka, Philabora Promotions. Walka to jest moje życie, która wzniesie mnie na szczyt. A jego przeciwnikiem w narożniku złotym reprezentant Hutnik Kraków, sekcja bokserska. Przed Państwem Bartosz Wypchał! Swą siłę, pokaż charakter. To jest Hadzime. Dawaj na matę. Odkryj swą siłę. Pokaż charakter. Nie siła tworzy człowieka, lecz człowiek siłę. Przekonać chcesz się o tym, no to Hadzime. Trening czyni mistrza, wyrabia dyscyplinę, uczy samoobrony, staminę. Nic nie przychodzi samo, możesz wierzyć mi na słowo. Najtrudniejsza walka to walka z samym sobą. Skuteczny atak jest najlepszą obroną. W obecnych czasach lepiej gardę uniesioną mieć. Wymów komplet, wszyscy dziś do dojo idą. Zakładaj kimono, jest jiu-jitsu też aikido. Dobądź swój miecz, skup się na techniką. Poczuj się niczym samuraj, twarde zasady Bushido. Kłopoty przyjdą, na każdego to jest pewna szkoła. Uczy, gdy przewrót jak wstać z impetem. Przed nami za chwileczkę kolejne starcie bokserskie, w którym wezmą udział Dominik Taraszka versus Bartosz Wypchał. Widzimy sporą różnicę warunków fizycznych. 101 kg po stronie Dominika, tylko 90 po stronie Bartka Wypchała, także 10-kilogramowa, dokładnie 11-kilogramowa przewaga Dominika. Zobaczymy, jak z tym wszystkim poradzi sobie Bartek, którego osobiście miałem okazję poznać, osobiście brał udział w obozie, który organizowałem i który, muszę przyznać, że naprawdę jest bardzo dobrze wyszkolonym, doświadczonym zawodnikiem, który ma prawo poradzić sobie z zawodnikiem o lepszych warunkach fizycznych. Czyli rozumiem, ty już swojego faworyta w tej walce ma. Oprócz tego, że jest to oczywiście faworyt wszystkich, bo jest to faworyt również gospodarzy, czyli po raz kolejny walka z udziałem zawodnika z sekcji bokserskiej Hutnik Kraków. Także właściwie myślę, że oprócz mnie będziemy miał tutaj też za sobą większą ilość fanów. Dominik Taraszka, czerwone rękawice w złotych owijkach. I Bartosz Wypchał. Już nie żółtych, tylko złotych. Już wiemy, że mamy również nie niebieski narożnik, ale srebrny. Także gdy ktoś z Państwa myślał, że to są niebieskie owiki, to jesteście wszyscy w błędzie. Mamy złote i srebrne i w tym wypadku w akcie w złotych owijkach jest walczący Dominik Taraszka. Bartłomiej Wypchał to są te
Niebieskie z wadem srebrnymi, chowiki. Na razie spokojnie, badawcza pierwsza runda. Mimo że Bartek lżejszy, to faktycznie warunkami fizycznymi niespecjalnie ustępuje, jeśli chodzi o wzrost. Faktycznie więc podobny dystans, podobny zasięg ramion. Nawet mam wrażenie, że Bartek dużo chętniej, częściej używa swojej ręki przedniej. Zwróćmy uwagę, że mamy walkę zawodników walczących mańkutów, ale mamy nadal zawodników walczących w tej samej pozycji. No, niezwykła rzadkość, kiedy spotykamy się. Niezwykła rzadkość i myślę, że to nie tylko dla nas obserwujących, ale również dla zawodników, którzy najczęściej przyzwyczajeni są do walki właśnie z zawodnikiem walczącym w tak zwanej klasycznej pozycji walki, kiedy przeszkadzają sobie ręką wykroczną. Tu mamy sytuację nieco odwrotną, pewnie rzadką dla obydwu panów. Na razie spokojna, badawcza ta runda. No, myślę, że dla takiego leworęcznego zawodnika to z 80% sparingów jednak, które robi podczas swojej kariery, to jest właśnie z zawodnikami praworęcznymi. Rzadko się zdarza, że... Ja myślę, że z takim samym szoku, jak niejednokrotnie zawodnik praworęczny wychodzi do leworęcznego mańkuta i musi pozmieniać cały system walki. I myślę, że u obydwu panów dzieje się bardzo podobny scenariusz w tej chwili w głowach. Cały czas spokojne tempo. Wydaje mi się, że Bartek jest takim zawodnikiem bardziej aktywnym, który bardzo luźne ciosy, ale częściej, tak, właściwie szuka. Tak powiedzieć, fajna zmiana tempa, dołożył ten lewy prosty. Ja z nawyku chciałem już powiedzieć prawy, ale wiecie, ten lewy prosty bardzo ładnie wszedł. Dobry footworking, dobra praca na nóżkach, dobra praca nad dystansem. No i długi ten prawy prosty w wykonaniu Bartosza. Mam wrażenie, jakby panowie troszeczkę podeszli do walki, tak jakby ona miała trwać w prawdziwym zawodowym boksie 12 rund i ta pierwsza runda jest badawcza. Boję się, taka sama będzie druga, trzecia i w tym samym momencie skończy się walka. Oczywiście mówię to z przekąsem, bo obydwoje panowie bardzo dobrze wiedzą, jaki jest dystans walki i w pewnym momencie będzie trzeba zacząć tempo podnosić, będzie trzeba zacząć ryzykować. Pytanie, czy to ryzyko się opłaci, aby walkę zwyciężyć. No i też przypomnijmy, że tutaj z kategorią poszliśmy nieco wyżej, tutaj tych kilogramów panowie dość sporo wnieśli do klatki, dlatego też te ciosy ważą, no i pewnie mają respekt wzajemny do siły rywala. Ale właściwie chyba gdzieś tam właściwie wierzy w życiu w równowagę i z racji tego, że te ciosy ważą więcej, również to paliwko szybciej schodzi w momencie, kiedy zaczynamy się troszeczkę przykładać. Więc na razie ta runda wyglądała bardzo wyjątkowo, sparingowo. Mam nadzieję, że zmieni się ten obraz w kolejnych rundach. Starcie drugie przed nami. Mam nadzieję, że dostarczy nieco więcej emocji, nieco więcej ryzyka z perspektywy obydwu zawodników. Wychodzą mocno nakręceni, aby tak samo przełożyło się to na walkę. Chyba znowu możemy się odnieść do tego samego motywu, który wcześniej omawialiśmy przy walce bokserskiej. Sporo miejsca, duża platforma, właściwie ta klatka, która wynosi 60 m2, jest o wiele większa od ringu. Właściwie ta strategia walki troszeczkę też się zmienia. Obydwoje panowie z tego dość mocno korzystają, wykorzystując pełną powierzchnię walki. Mało wymian, cały czas dużo pracy nad dystansem. Pomalutku może ten obraz się zmienia. Mam wrażenie tak po ostatnich akcjach, które były bardziej dynamiczne, ze zrywem. Czekamy troszeczkę na więcej odważnych wymian bokserskich. No, z jednej strony mamy takie kąszenie tymi ciosami prostymi ze strony Bartosza, z drugiej mam wrażenie takie polowanie na mocniejszy cios ze strony Dominika.
Tak, Dominik Taraszka jako zawodnik cięższy o 10 kg faktycznie potrafi uruchomić swój ciężar ciała, swoją masę ciała wykorzystać. Więc faktycznie gdyby się udało zapędzić zawodnika do przysłowiowego narożnika, którego tu w oktagonie niestety nie mamy, to faktycznie mógłby to wykorzystać. Na razie jest troszeczkę zbyt pasywny, dość dobrze obstukuje, obstrzeliwuje swojego rywala Bartek. Faktycznie jest zdecydowanie bardziej aktywny, jest lżejszy, jest trochę szybszy, dynamiczniejszy i tym samym częściej kąsa swojego rywala. Zmaga się teraz mocno doping dla Bartosza Wypchała. Może to zmobilizuje go jeszcze do mocniejszych wymian, do mocniejszych ataków. Tak, na chwileczkę obecnie wygląda to troszeczkę jak taka platforma gierki 2D, gdzie atakuje momentami raz jeden zawodnik, drugi ucieka, później zmiana i tak się troszeczkę kąsają. Brakuje mi takich odważniejszych prób przełamania czegoś ataku, kiedy jeden zawodnik atakuje, zawsze podejmuje ryzyko, drugi powinien stanąć troszeczkę twardo, z balansem tułowia, może niekoniecznie pracą na nogach, wydłużając ten dystans, podjąć walkę, prowadzić więcej przełamań, więcej walki w bliższym dystansie, bo na pewno tego publiczność oczekuje. Tak, na tą chwilę mamy takie chęć wygrania pojedynku, ale na punkty, a nie w taki przez knockout. W taki bardzo bezpieczny sposób. Uważam, że skoro jesteśmy na gali zawodowej, to celem nadrzędnym zawodnika powinno być chęć wykończenia rywala, nie tylko zwyciężenia na punkty, dowiezienia bezpiecznego zwycięstwa, tylko faktycznie troszeczkę tych emocji by się tu w tej walce zdecydowanie przydało. Runda druga za nami. Myślę, że zdecydowanie podobny obraz jak w rundzie pierwszej, czyli zapunktowałbym ją na korzyść Bartka Wypchała, który właściwie w tym momencie ma już 2 rundy dla siebie. Skoro może być niejako spokojny i pewny o wynik, to myślę, że mógłby troszeczkę odważnie spróbować coś poszukać w rundzie trzeciej. No, tylko też pytanie, czy to nie podziała właśnie w drugą stronę, że kiedy już mamy te 2 rundy do przodu, to czy nie wolimy nie ryzykować i na spokojnie. To może w takim razie piłka będzie po stronie Dominika Taraszki, który faktycznie ma 2 rundy w plecy. Mówimy oczywiście cały czas hipotetycznie, teoretycznie, bo to nie jest jakaś wiążąca przewaga ze strony Bartka, ale myślę, że faktycznie najwyższa pora wziąć to ryzyko teraz na siebie, zaatakować zdecydowanie odważnie, więc ta runda numer 3, mam nadzieję, że faktycznie zaspokoi wszystkie apetyty. Tak, myślę, że Dominik i jego narożnik są świadomi, że to jednak Bartosz był zawodnikiem częściej uderzającym. No Dominik, kiedy nawet próbował zaatakować, bardzo duża ilość tych ciosów była przeszczelona, nietrafiona. Tak, dobra praca na nogach ze strony Bartka i tym samym właściwie większość ciosów próbował powietrze. Gdzieś tam nawet nie dochodziły do celu, nie ocierały się o gardę. Najwyższa pora ze strony Dominika powalczyć o zwycięstwo i zdecydowanie mocniej zaatakować, zaryzykować. I uważam, że dużo lepszym rozwiązaniem byłoby nie robić akcji z 2 ciosów. Ja tak naprawdę najczęściej po prawym prostym wpada, ma niestabilną pozycję, tylko spróbować zbudować nieco dłuższą akcję. Pytanie, czy ma to w swoim arsenale broni Dominik. Tak, podobna sytuacja była właśnie we wcześniejszej walce bokserskiej, gdy właśnie tej takiej zasłony dymnej brakowało, która odwróci nieco uwagę od tego kończącego. Nasi zawodnicy są troszeczkę zbyt chytrzy, od razu chcieli szybciutko złapać swojego rywala drugim, trzecim ciosem. Często trzeba to trochę ciężej popracować, wypracować. Właśnie mówimy o tej zasłonie dymnej, którą stosuje całkiem nieźle Bartek. On dość sporo rękami pracuje, niekoniecznie te ciosy muszą za każdym razem dochodzić, ale pomagają w bezpieczniejszy sposób skrócić dystans. No teraz Dominik troszkę odważnie, ale w końcu miał dystans i zamiast faktycznie zainwestować w mocną serię, to postanowił sklinczować. Ale widzimy, coraz mocniej Dominik Taraszka stara się zaatakować swojego rywala, ale bardzo przytomnie, bardzo mądrze przede wszystkim walczy Bartosz Wypchał. Spokojnie, podskakuje, no ale Dominik nie może wchodzić w tą grę. On musi dążyć do tego, aby ten dystans między nimi był jak najbardziej skrócony, żeby tu właśnie zaatakować jakimś podwrótkiem, jakimś sierpem. Dominik najczęściej próbuje atakować swojego rywala w momencie, kiedy on jest idealnie przygotowany do obrony. Wydaje mi się, dużo lepszym rozwiązaniem byłoby próba przełamania ataku. W momencie teraz, jak Bartek próbował atakować, to w tym momencie zacznie zadawać ciosy i to nie jeden, nie 2, tylko właściwie strzelić całą serią, liczyć na to, że któryś z ciosów dojdzie do celu. Tak, tym bardziej, że no jest to już runda trzecia, tutaj nie ma na co odkładać tych sił.
Nie ma na co czekać, umówmy się, została minuta z małym haczykiem do końca i faktycznie panowie na specjalnie zmęczonych nie wyglądają, a nawet gdyby tak było, to jest teraz ten moment, że trzeba zacisnąć zęby, nie tłumaczyć się, nie beceć przysłowiowo, że brak sił, tylko faktycznie na ostatnie 60 sekund każdy potrafi mieć na tyle charakteru, silnej woli. Ale teraz dobry strzał ze strony Bartka. Mam wrażenie, że ten cios doszedł czysto na szczękę i tym samym zapędy Dominika zostały delikatnie ostudzone. Po raz kolejny ładne, długie ciosy ze strony Bartosza. Dominik próbuje nic to ryzykować, trzeba też pamiętać o tym, że jak to w życiu, podobnie w walce, ryzyko nie zawsze się opłaca i to, że on na niego odważnie rusza, nie oznacza, że nie zostanie skarcony, bo tym samym właściwie Bartek wie i czeka, teraz fajnie wyprzedził bezpośrednim lewym prostym. Za mało właśnie z tych bezpośrednich lewych prostych, za mało bezpośrednich prawych prostych ze strony Dominika. Właściwie jest to jedna z lepszych recept w tego typu walkach. Tak, stara się szachować swojego przeciwnika zmianą pozycji Dominika, ale no już tutaj tego czasu za mało, aby cokolwiek to w tej walce zmieniło. Ostatnia akcja tego pojedynku, która niewiele wniesie i tym samym Bartosz Wypchał staje się zwycięzcą tego pojedynku. Jest w stanie to odważnie powiedzieć jeszcze przed jego ogłoszeniem. Karty punktowe już są u sędziego głównego, który zlicza punkty. Ale właściwie wydaje się to być pełna formalność. Jak jest werdykt tej walki? Myślę, że Bartek od pierwszej do ostatniej rundy był stroną przeważającą i nic złego z jego perspektywy nie może się wydarzyć. Znamy już werdykt, panowie wracają na środek, jeszcze następuje zdjęcie rękawic, a my tutaj mamy cały czas powtórki tych najlepszych akcji podczas tego pojedynku. Gdzie tak naprawdę autorem większości tych akcji właśnie Bartek Wypchał, tak jak podobnie teraz widzieliśmy, właśnie ten bezpośredni lewy prosty, który bardzo wyraźnie wszedł na rywala. Panowie zdejmują rękawice, są gotowi do werdyktu. Sędzia również gotowy. Sędziowie punktowi byli zgodni w ocenie tego pojedynku, a każdy z nich punktował dokładnie tak samo, 30-27. Jednogłośnym zwycięzcą zostaje Bartosz Wypchał! Bartosz Wypchał zostaje zwycięzcą, nie mieliśmy co do tego wątpliwości, także Dominik Taraszka również nie miał wątpliwości, który wskazywał na swojego rywala, że to on zostanie zwycięzcą tego pojedynku. I po raz kolejny formalności stało się zadość. Na chwilę obecną na gali mamy sporo takich bardzo jednostronnych pojedynków. Czekamy na te bardziej wyrównane, gdzie będziemy się drapać po głowach przed ogłoszeniem werdyktu. Może właśnie taki pojedynek teraz nastąpi, ponieważ spotka się dwóch reprezentantów miasta, w którym odbywa się gala, czyli dwóch reprezentantów Krakowa. Jeden reprezentuje MMA Akademii Kraków, a drugi kotwica MMA Team. To już za chwilę. Czyli tak zwane derby. Tak jest. A my, szanowni państwo, przechodzimy z boksu do MMA Semi-Pro 3x3 minuty. Sponsorem następnego pojedynku jest Power Meal Catering dietetyczny. Do narożnika srebrnego zapraszam reprezentanta MMA Akademii Kraków. Przed państwem Krzysztof Lipiński. Ships on vigor of the waves are skimming barren summits to the verdant plains. Each horizon is a new beginning. Rise and reign. Far from the fjords and the ice-cold currents, ravens soar over new frontiers. Songs and sagas of a fate determined, shields and spears. Vows of favor of the
together for the clan and kin. Clank of hammers and the crash of thunder bound within. Oh, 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 the echoes of eternity. Oh, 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 Valhalla calling me. Oh, oh, tune up the strings of destiny. Oh, oh, Valhalla calling me. Valhalla calling me. Krzysztof Lipiński już gotowy, już w naszej klatce. MMA Akademii Kraków. A jego przeciwnikiem w narożniku złotym reprezentant Kotwica MMA Team. Przed państwem Oliwier Lenart. Walka w kategorii lekkiej, czyli do 70 kg, 20-kilowy Oliwier Lenart podejmie 28-letniego Krzysztofa Lipińskiego. I tak jak wspominaliśmy, mamy tutaj walkę przedstawicieli dwóch krakowskich klubów, także krakowskie derby. Zobaczymy, który z zawodników okaże się lepszy. Krzysztof Lipski versus Oliwier Lenart. Oliwier Lenart ostatnie, a kosmetyka u Catmana i za chwilę zamelduje nam się w klatce. Zaczynamy. Obydwaj panowie walczący z klasycznej pozycji. Dobra obrotówka pod prawy łokieć, gdzie faktycznie mało brakowało, a celnie czysto tak wybył na wątrobę. I to oznaczałoby oczywiście automatycznie koniec walki. Potężnie dynamiczny. Chciałem powiedzieć, Krzysiek Lipski jest bardzo dynamicznym zawodnikiem. Właściwie stoi taki bardzo stabilny, w taki błyskawiczny sposób, potrafi zakręcić obrotówkę. Chwilę później mało brakowało, a trafiłby bardzo czysto overhandem, którym tylko delikatnie musnął swojego rywala, automatycznie posyłając go na dychę i walka w tym momencie przenosi się do parteru. Zobaczymy, na ile sprytny, dynamiczny, mocny okaże się Krzysiek Lipski w parterze, a może na ile Oliwier Lenart tam pokaże swoje mocne strony. No, ta obrotówka naprawdę była z wielkim impetem kopnięta, tym bardziej, że nie była kompletnie zamaskowana i tak nie była widoczna. No co innego, kiedy wyrzucimy tam, załóżmy, lewego sierpa, który nada nam troszkę tej obrotowej akcji. Wykonał to idealnie, bez żadnych przeruchów, w jakiś sposób zupełnie niesygnalizowany. Miał prawo zaskoczyć swojego rywala. Chyba w ostatniej chwili na noga odsunął się Oliwier, dlatego zdążył jeszcze zamortyzować to kopnięcie.
No ale teraz Oliwier musi walczyć, ponieważ cały czas z dołu musi się kręcić, musi próbować odzyskać pozycję. Ponieważ nad nim Krzysztof, a wiemy, że dynamit w rękach i w nogach to on posiada dość spory. Udowodnił to już z początkiem walki, faktycznie teraz na razie. Dość mocno zaczął faktycznie, wydawało się, że Oliwier strodził ze swojego rywala z siebie, zrobił mu dzięki temu sporo miejsca na to, bo zaczął do go zadawać naprawdę mocne, soczyste ciosy. Teraz bardzo taki spokojny etap walki przed nami. Tak, to co Krzysiek Lipski zdążył pokazać, naprawdę taki bardzo silny fizycznie. Wydaje się, że ma naprawdę taką, jak to się mówi, pigułę w ręce, nawet przy parterze w momencie jak się skręca, właściwie jej uderza, to wydaje się, że robi to z naprawdę bardzo mocnym, potężnym impetem i taki cios nawet w małej rękawicy, jeśli dojdzie nawet na gardę, potrafi być nokautujący. No i tutaj jeszcze taka ciekawostka, ponieważ jest to walka semi-pro, ponieważ rundy trwają 3 minuty, to tutaj obydwa teamy zgodziły się na to, aby walka była toczona w małych, tych takich cienkich rękawicach, jak w walkach zawodowych. Tak, te wcześniejsze walki wtoczyły się w tak zwanych bułeczkach, w takich małych bombkach, czyli takie troszeczkę bardziej asekuracyjne rękawice do walki. Tutaj walka na zasadach semi-pro, a mimo wszystko małe, twarde rękawice. Brakło nieco czasu Krzyśkowi Lipskiemu, aby wykończyć swojego rywala w pierwszej rundzie. Zobaczymy, jak będzie wyglądał obraz w rundzie numer 2. Dość mocno zdezorientowany wydaje się Oliwier Lenart. Wydawało się na początku, że nie może trafić do swojego narożnika. Kawał dobrej roboty wykonał Krzysiek Lipski w pierwszej rundzie. No, pięknie pociągnięta, no gdyby nieco bliżej, jak gdyby nawet wykonał atak do przodu Oliwier, no to nadziałby się na bardzo. Tak, właśnie przez tą pracę na nogach właściwie to kopnięcie nie było takie celne, ono bardziej było gdzieś tutaj w splot słoneczny, które gdyby weszło czysto, również byłoby nokautujące. I tutaj było właściwie takie markowane kopnięcie w pierwszej chwili, a chwilę później poszedł do tego overhand, obalenie, no i walka przyniosła się do parteru. Sędziami nie jesteśmy, ale tą pierwszą rundę dajemy na korzyść Krzysztofa Lipińskiego. Nie trzeba być sędzią, nie trzeba być Einsteinem, żeby zrozumieć, że faktycznie pierwszą rundę bardzo wyraźnie zwyciężył Krzysztof Lipski i zobaczymy, jak ta walka będzie wyglądała w odsłonie numer 2. No zobaczymy też, co takiego Oliwier Lenart usłyszał w swoim narożniku, żeby no jakieś poprawki trzeba wnieść. Dał się zaskoczyć, nie może być taki pasywny faktycznie, bo Krzysiek potrafi zaskoczyć w każdym dowolnym momencie. Zobaczymy, jaki masz przygotował ponadto gameplan. Tym razem Krzysiek zaczyna również w pozycji Majkuta. Próba high kicka ze strony Oliwiera. Tak, ale było to widoczne, było to nieprzygotowane. Było to widoczne nawet spoza hali, ale faktycznie gdzieś tam tym samym Krzysiek nie dał się zaskoczyć. Kolejne kopnięcie, ale mija się z celem, ponieważ bardzo dobrze na nogach cały czas pracuje Krzysztof. Obydwoje bardzo czujni, Krzysiek teraz stoi cały czas w pozycji Majkuta. Na dobrym przeglądzie, dużo widzi. Wydaje mi się, że faktycznie ta taka jego statyczna postawa to jest właściwie informacją do tego, że zaraz możemy spodziewać się kolejnego zrywu. No i zapędza sobie. Zobaczymy, co tym razem przygotował Krzysiek. Tak, zapędza rywala pod siatkę. Wydaje mi się, że za chwilę wyszczeli właśnie jakimś mocnym ciosem, bądź kopnięciem. Na te kopnięcie, szczerze mówiąc, bardziej bym liczył. Krzysztof. Umówmy się, noga potrafi. Celne kopnięcie, właściwie nie wiem, obrotówka piętą, właściwie za każdym razem staje się ciosem niemożliwym do przetrzymania. Zobaczymy, co jeszcze w swoim arsenale broni ma Krzysiek. No i tak naprawdę bez ciosu zapędzony pod siatkę Oliwier. Tak, Oliwier cały czas, tak mam wrażenie, że on nawet nie wierzy w skuteczność tych kopnięć, tak naprawdę macha nogą troszeczkę po to, żeby Krzysiek na chwilę się odsunął. Problem polega na tym, że chwilę później znowu wraca i sytuacja wraca do punktu wyjścia. No na tą chwilę obkrążamy siatkę, obkrążamy całą klatkę, cały czas plecami do siatki, bardzo blisko ogrodzenia Oliwier Lenart. Mimo że nie padają czyste ciosy, to myślę, że za samą właściwie chęć walki, za samą agresję Krzysiek właściwie zyskuje tutaj w oczach sędziów przewagę, bo to jednak on jest tym dominatorem i osobą szukającą walki. Nie jest absolutnie żadnym błędem, walka z kontry,
ale pomalutku Oliver zamienia się w zawodnika, który unika walki, a nie walczy z kontry. Tak, no myślę, że... No wreszcie jakby utrzymał moje słowa, Wojciech w zaprzeczeniu postanowił co nieco pokazać. Chyba Krzysiek dobrze przygotowany na tą próbę obalenia, szeroko rozstawione nogi, ustawiony bokiem do siatki. Po dobrym ciosie, po dobrym prawem Oliver poszedł po nogę. Jest to dobra decyzja. Zapoznaję teraz z matą Krzysztofa. Cały czas jednak plecy oparte o siatkę. Musi uważać, ponieważ prawdopodobnie właśnie tak jak to w tej chwili czyni Krzysztof, będzie próbował wstać do stójki. Oliver cały czas konsekwentnie walczy o dobre uchwyt do to, aby obalać swojego rywala i jeśli to się uda, to będzie wszystko, jeśli chodzi o tą rundę, bo zostało do końca tego starcia tylko 10 sekund. Tak, ale jest to znacznie lepsza runda w wykonaniu Olivera i mądra ze względu na to, że Krzysztofa musi zmęczyć. Tak, kiedy zawodnik jest znacznie szybszy od nas, bardziej dynamiczny, musimy go pomęczyć właśnie w klinczu, aby... Tak, jeśli motoryka jest przewagą w tej chwili Krzyśka Lipskiego nad Oliverem, to faktycznie może był to dobry plan taktyczny, żeby tą jego dynamikę troszeczkę rozmienić na drobne i wtedy ta walka stanie się bardziej wyrównana. No i tutaj szukał wątroby. Tak, to właśnie na tym polega też przewaga zawodnika walczącego w odwrotnej pozycji walki, że ta lewa noga jest już za kroku pod prawym łokciem, jest wątroba i tam faktycznie dość łatwo można szukać, kąsać naprawdę bardzo czułego punktu. Ciekawy jestem, jak sędziowie oceniali tą drugą rundę, ze względu na to, że zawodnikiem, który miał lepszy oktagon control, który kontrolował walkę, gdzie jest toczona, to zdecydowanie oczywiście Krzysztof. Było z drugiej strony obalenie Oliviera, no ale bądźmy szczerzy, to obalenie niewiele wniosło w obraz walki. Dokładnie tak, dlatego myślę, że trzecia runda jest sprawą cały czas otwartą i może być bardzo decydującym starciem dla obydwu zawodników, także niejako runda o wszystko. Teraz nieco do przodu Olivier. Ach, kolejne mocne kopnięcie, szukające wątroby. A Krzysztof zauważył, że im bardziej daje się rozpędzić Oliverowi, ta walka zaczyna wymykać się mu co nieco spod kontroli, także musi stawiać coraz to bardziej twardy opór. Teraz próba obrotowego kopnięcia ze strony Oliviera. No i powolutku teraz pod siatką znajduje się Krzysztof. Wejście po nogę, noga wyhaczona, czy uda się obalić? No i mało tego, Oliver, jakby słyszał twoje słowa i faktycznie ten oktagon kontrol postanowił w ostatniej trzeciej rundzie również wziąć jako swoją przewagę i na chwilę obecną to on narzuca sporą presję, styl walki. Zobaczymy, jaki skutek to przyniesie. Ale cały czas przytomnie, dobrze, broni się Krzysztof. Czy tam nie ma też próby gilotyny, czy ta ręka nie jest... Chyba nie miał tego czysto wpiętego, faktycznie rezygnuje z tej próby, tej gilotyny, której chyba nawet przez chwilę nie było. No teraz taka patowa sytuacja. Sporo kombinowania, sporo prób, ale chyba bardzo mało efektu. Właściwie cały czas ma podebraną Oliver nogę Krzyśka. Próbuje przejść do obalenia, ale on mówi się, trzyma swojego rywala za jedną nogę. Nie jest to takie proste. Trzyma też dobry uchwyt, trzyma wyraźnie Olivera. Także nic z tego obalenia finalnie nie będzie. No ale trzeba przyznać, uparty jest Olivier Lenart. Cały czas konsekwentnie dąży do obalenia, do wychwycenia nogi. Teraz wyniósł swojego rywala i obala. Ale jak to polskie przysłowie w MMA mówi, cierpliwy to i kamień nie gotuje. Tak, tylko żeby nie wpakował się w trójkąt, ponieważ tutaj już jedna noga
Finalnie widzieliśmy też takie działanie Olivera pod koniec drugiej rundy, kiedy sporo pracował nad obaleniem, które nie wniosło żadnej realnej korzyści. Podobnie teraz sporo czasu, siły poświęcił na obalenie, które finalnie wydaje się, że faktycznie jest komik graj ze strony Krzyśka Lipskiego. No, wydaje mi się, że te obalenie, to dociskanie do klatki w trzeciej rundzie powoduje, że ta trzecia runda wędruje na konto Oliviera. Pierwszą wspólnie daliśmy na konto Krzysztofa. Ciekawy jestem, jak sędziowie widzieli rundę numer 2. Druga dyskusyjna, trzecia faktycznie musimy właśnie przychylić pod kątem Olivera. Niełatwe zadanie przed sędziami, zobaczymy, jak sobie z tym poradzą. Do niedawna narzekałem, że werdykty właściwie są bardzo oczywiste. Teraz mamy troszeczkę zagwozdkę i ciekawy jestem, kto będzie zwycięzcą tego pojedynku. No ale trzeba przyznać, że Olivier Lenart znalazł receptę na tą dynamikę, na tą szybkość, eksplozywność Krzysztofa. Wrócił. Wydawało się po rundzie pierwszej właściwie, który został niejako przejechany, zdominował go totalnie w tej pierwszej rundzie Krzysiek. Faktycznie udowodnił, że ma psychę, że faktycznie potrafi udowadniać też to, że w momencie, kiedy walka się nie układa, potrafi na tyle zmodyfikować swój gameplan, zmienić walkę, że ma szansę nadal przechylić ją na własną korzyść. Bardzo ciekawy jestem, jak sędziowie widzieli ten pojedynek. Widzimy długie liczenie punktów. To wróży niejednogłośną decyzję sędziowską. Padło już dzisiaj kilka tak zwanych split decision, ale wtedy finalnie gdzieś tam chyba bardziej wpatrywaliśmy się w faworyta do zwycięstwa. Teraz ta szala rozłożona równiutko pół na pół z naszej perspektywy. Szanowni Państwo, oto jak tę walkę widzieli sędziowie punktowi, którzy byli zgodni w ocenie tego pojedynku. Każdy z nich punktował dokładnie tak samo, 29-28. Jednogłośnym zwycięzcą zostaje Krzysztof Lipiński! Czyli druga runda powędrowała na konto Krzysztofa Lipińskiego i ona spowodowała zwycięstwo w ogóle całej walki. Wszyscy trzej sędziowie byli zgodni, właściwie punktowali 2 rundy dla Krzyśka, tylko jedną dla Olivera, także ta nasza zagwozdka a propos rundy drugiej została rozwiana. Ale oczywiście brawa dla obydwu panów, to były bardzo udane derby. Zdecydowanie tak. A my idziemy za ciosem. Czas na kolejny pojedynek jubileuszowej gali Silesian MMA 15. Będzie to pojedynek MMA Semi-Pro, a sponsorem tego pojedynku superbutelki.pl. Do narożnika srebrnego zapraszam reprezentanta Kotwica MMA Team. Przed Państwem Jakub Wojtaczka!
To te błędy popełniamy, by wiedzieć jak się prowadzić. Mówi ten tryb bycia mnie wkręcił, oby nigdy mnie nie zdradził. Podaj sens mi bez nich życia, dosyć presji, tych pretensji. Czekałem tak długo, aż nadszedł kres ich i na pewno nie zamierzam za tym tęsknić. Wszystko ma odpowiedni czas i miejsce, nie wszystko gra przez to jakbyś chciał najczęściej. Zmiana perspektyw, podejścia może cię zmusić do wzięcia czegoś, czego nie mogłeś unieść wcześniej, bo się bałeś, że ten problem cię przygniecie. A ja czuję, że gdzieś zapisane w gwiazdach jest i nie kalkuluję ciągle, bo to rodzi stres. Wyjdziesz na plus, bracie, ty spróbuj też, siostro, zanim spłonie wszystko, co mogło. Ty ugaś sobie ten gniew i ochłon. Jest już w naszej klatce Jakub Wojtaczka, kotwica MMA Team. Zawsze ta strata wliczana jest wszędzie. W tym kontroli na siebie nie da rady. Dlatego ciągle stoi teraz. Daj mi ten ręczny, noga na gaz. Daj mi ten... A po drugiej stronie klatki w narożniku złotym reprezentant Grappling Kraków. Przed państwem Jarek Maciusik. Interesują mnie nagrody główne. Sam szanuję to złoto na szyi, ale wiesz, że nie takie kupne, tylko takie, co sami zdobyli. Trochę krwi, trochę łez, trochę potu, ale nareszcie czuję się gotów. Nie mieliśmy lekko na starcie i może dlatego zależało nam bardziej. Niektórzy nie wstaną z ławki, nam się udało jakoś wyrwać stamtąd. Nie podaję swoim ludziom stawki, tylko tę rękę jak Diego Armando. Skoro walka w MMA w derbach Krakowa nam dała tyle przyjemności, to zostajemy i w tej formule, i oczywiście w derbach, ponieważ mamy Jakuba Wojtaczaka reprezentującego kotwica MMA Team i Jarka Maciusika reprezentującego Grappling Kraków. Widzimy wiek zbliżony, wzrost również. Także szykuje się bardzo wyrównany pojedynek. Waga właściwie 1 do 1 taka sama, także tak jak powiedziałeś, zapowiada się bardzo wyrównany pojedynek. Skoro bardzo zbliżone warunki fizyczne, skoro bardzo zbliżone doświadczenie, to właściwie zadecydują tylko i wyłącznie umiejętności o przebiegu tego pojedynku. Może lepszy dzień, troszeczkę szczęścia, a tak naprawdę za chwileczkę pięści, nogi, umiejętności przemówią. Widzimy taki badawczy początek. Bardzo czujnie, bardzo dużo przyruchów, ale to z kolei nie są takie nerwowe przyruchy właściwie wynikające z nerwówki, tylko naprawdę też wygląda dużo bardziej poukładanie technicznie. Każdy przyruch jest przemyślany, przewidziany, a jest to tylko właściwie elektryczne przyruchy nerwowe. Powolutku będą nam się tu otwierać coraz mocniejsze ciosy, coraz odważniejsze wymiany. Ładne teraz zejście w linii ciosu, zakończone ciosem sierpowym. Chyba pierwsze kopnięcie pojawiło się w tej walce, do tej pory była próba faktycznie boksowania się nawzajem, nie było próby obalenia, nie było próby kopnięć, to tak jak powiedziałem, pojawiło się do tej pory tylko jedno. No, zaczynają śmigać te ciosy, jeszcze nie dochodzą czysto do celu, ale coraz więcej. Przypominamy, Wojtaczka żółte czy też złote owiki, Maciusik niebieskie czy też srebrne. W każdym razie każdy z zawodników potrafi zostać wyraźnie odróżniony. A po fryzurze też można panów rozpoznawać. Skromną, wręcz tak delikatnie zahaczył Wojtaczka, właśnie takim delikatnym kalfkikiem na łydkę.
ale faktycznie wydaje się, że większą wymowę, większą moc, większe zagrożenie mogą mieć akcje bokserskie ze strony obydwu panów. Maciusik troszeczkę odważnie rozpędził się, zaczyna faktycznie przejmować kontrolę nad oktagonem, spycha Wojtaczkę troszeczkę do obrony. No tak, widzimy tutaj mocne wymiany bokserskie, no i głównie właśnie runda oparta na boksie, ponieważ Malutko myślę, że jest to runda przede wszystkim oparta na pracy na nogach, na dystansie, na dystansowaniu i faktycznie próba szukania boksu, który najczęściej jest nieskuteczny przez to, że większość ciosów pruje powietrze. Zawodnicy zbyt dobrze w defensywie pracują na nogach, może być zbyt słabo w ofensywie i dlatego zawsze brakuje tych paru centymetrów. Ta pierwsza runda czysto stójkowa, nie było prób sprowadzeń, a tym bardziej parteru. Stójkowa, ale mimo wszystko bardzo, bardzo badawcza, cały czas bardzo bezpieczna. Dużo pracy na nogach, dużo dystansu, dużo zaczepek. No i tutaj widzimy te najlepsze akcje. Czyli tam, gdzie te ciosy dochodziły celu tak naprawdę, ponieważ tych akcji było całkiem sporo, ale mało skutecznych. Tak, odsetek trafionych ciosów był tutaj no niezwykle niski. Pytanie, czy taki słaby atak, czy taka dobra defensywa ze strony obydwu zawodników, także nie wiadomo, gdzie szukać przyczyny. Zobaczymy, co pokaże starcie numer 2, zobaczymy, co panowie usłyszeli ze swoich narożników, jakie rady, jakie wskazówki i jak dobrze uda przełożyć się to na samą walkę. No przede wszystkim pozytywne jest to, że nie widać po panach zmęczenia tą pierwszą odsłoną, także mam nadzieję, Kolejne pytanie, czy są tak dobrze przygotowani, czy walka była na tak bezpiecznych obrotach, że nie zdążyli się zmęczyć. Także widać, każdy kij ma dwa końce. Zobaczymy, jak dużo tych naszych pytań zostanie rozwianych dzisiaj. Tak, pytań całkiem sporo. Zobaczymy, czy runda numer 2 przyniesie nam odpowiedzi na te pytania. Jakub Wojtaczka chyba większe grono kibiców zorganizował na hali, słyszeć wyraźny doping. Mamy nadzieję, że zmotywuje go to do nieco odważniejszych poczynań. Takich, których właściwie wydaje się Maciusik zaczyna wykonywać coraz więcej. Kiedy tak się przyglądam i oceniam poczynania obydwu panów, byś powiedzieć, że pierwsza próba obalenia. Przypomnieliśmy sobie, że mamy walkę MMA przed sobą. No zaskoczył tą próbą obalenia, ponieważ przez praktycznie połowę walki. Wiesz, możemy śmiało mu dać czarny pas w usypianiu swojego rywala, po to, żeby w pewnym momencie zaskoczyć. Była próba obalenia, okazała się nieskuteczna. Cały czas dużo szachowania, dużo walki bez walki, dużo czajenia się, mało ciosów, mało samego mięsa, samej walki. No ale mimo, że zaskoczył swojego oponenta tym wejściem, pójściem po nogę, to tutaj nie było większych problemów z wybronieniem tego. Wreszcie jakaś dłuższa akcja, która składała się z 6-8 ciosów i tak naprawdę była jedną z lepszych tych akcji. Naprawdę niestety dla Maciusika nie udało się trafić, ale naprawdę dał sobie szansę. Tak, zgadzam się tutaj. Zdecydowanie trzeba postawić na dłuższe akcje, tym bardziej, że te początkowe ciosy nie dochodzą. Bardzo często z perspektywy trenera właśnie podpowiadam, mówię, słuchaj, twój rywal widzi twój pierwszy, drugi cios. Nie będzie potrafił sobie poradzić trzecim, czwartym, piątym. Zrób na tyle składną, konstruktywną akcję, że będzie w stanie go zaskoczyć. Myślę, że chciałbym zobaczyć taki obraz w tej chwili i zobaczymy, na ile ta taktyka okazałaby się skuteczna. Tak, także poprosimy tylko dwucyfrowe kombinacje.
tutaj i jeden i drugi spróbował wejścia w nogi w tej rundzie drugiej. Czy zatem w rundzie trzeciej panowie jeszcze więcej postawią sił na to obalenie? Każda runda przynosi coś nowego. Runda druga pokazała próbę obaleń. Zobaczymy, co panowie zachowali. Jakie niespodzianki na rundę trzecią. Może jakieś obrotówki w powietrzu, supermeny, strzelanie ogniem lub laserem. Zobaczymy. Lasery z oczu. A tutaj zobaczmy. Oj, ładna tutaj ta właśnie dłuższa kombinacja. Tam te lewe sierpy powchodziły. I właściwie na niej realizator opiera właściwie większość powtórek z tej właśnie rundy. Mało się działo, faktycznie udowadniają to zawodnicy sami sobie, kibicom, sędziom, że najwięcej daje właściwie taki odważny atak. No to muszę powiedzieć, że naprawdę Wojtaczka zachował sporo zimnej krwi, dobry head movement, dobry balans tułowia, nie dał się trafić i czekamy na takich akcji coraz więcej. No tutaj jeszcze stąp. No ciekawy jestem, ciekawy ze względu na to, że i jeden i drugi nie może być pewny, na czyje konto poszły te dwie pierwsze rundy. 51 do 49%. Może na chwilę obecną potrafiłbym wskazać na Jarka Maciusika, ale specjalnie zaznaczam tą niewielką dysproporcję jego przewagi. Po pierwsze nie jestem jej pewny, po drugie jeśli ona istnieje, jest naprawdę tak niewielka, że w łatwy sposób każdy z zawodników może ją zniwelować w ostatniej rundzie. Ale rzeczywiście, gdyby któryś z panów obalił swojego rywala, no byłaby to zdecydowanie akcja, która zaznaczyłaby nam tutaj sytuacja rundę. byłaby dużo bardziej klarowna, faktycznie miałby czego bronić. Tak naprawdę obydwoje panowie, pytanie czy dalej gonią wynik, czy go bronią. Myślę, że nikt nie może być tego do końca pewien. Wcześniej pochwaliłem kibiców Wojtaczki, jakby usłyszeli mnie ku temu kibice Maciusika. Faktycznie teraz oni odezwali się na trybunach, motywując swojego zawodnika do działania w ostatniej rundzie, bo to działanie na pewno przybliży go do zwycięstwa. Tak, no ale w końcu to derby, także tutaj jest również walka kibiców. O trybuny, tak. O trybuny, tak jest. Oczywiście słowa walka, żeby tutaj kibice za bardzo słownie nie wzięli. Ja myślę, że usprawiedliwia nas już samo słowo, że jest walka kibiców, a nie pseudokibiców. Walka kibiców na coraz to głośniejszy doping i na tym się to kończy. Taka jest ich rola. Kwestię walki może zostawmy zawodnikom. Była tam próba wprowadzenia, ale była bardzo widoczna i bardzo łatwo odpuszczona również. No troszkę poza takim czarowaniem, no nie ma chyba pomysłu. Poza czarowaniem czuję się delikatnie rozczarowany. Tyle te czary, myślę, wniosły właściwie gdzieś tam. Jasne, jak najbardziej. Nikomu nie każemy się oczywiście gdzieś to odpalać od pierwszej rundy, od pierwszych sekund, od pierwszych minut, ale faktycznie sama walka, jak sama nazwa mówi, musi troszeczkę walki prowadzić, trochę ryzyka. Tego myślę, że również młodzi zawodnicy muszą się uczyć. Ta walka, myślę, mało wniosła w doświadczeniu każdego z tych zawodników. Robi sobie bardzo bezpieczny sparring, co prawda do końca jeszcze 30 sekund, może coś się zmienić. No powiem tak, no bonusu za walkę wieczoru ta walka nie otrzyma. O, teraz było dobra. Dobra akcja, zaskoczenie. Ale nadal na walkę wieczoru może być mało. Także zostało jeszcze paręnaście sekund, zwykle czasu niewiele, ale dla chcącego nic trudnego, niech panowie próbują, niech prowadzą trochę emocji, na które czeka publiczność. Ostatnie 5 sekund, czy uda się sprowadzić? No, ciekawy jestem, jak sędziowie widzieli ten pojedynek. Nie mam nic przeciwko walkom, które kończą się werdyktem remisowym, ale nie takim, które kończą się werdyktem 0-0. Tak, tutaj. A trochę ciężko było mi dostrzec wyraźną akcję, która mogłaby być właściwie przeważającą
na korzyść któregoś z zawodników. Takie niełatwe zadanie mają na chwilę obecną sędziowie, to oni muszą zgryźć ten orzech. Zobaczymy, jaka będzie ich decyzja. No i tutaj powtórki. Tak, to była chyba najlepsza akcja w tej rundzie trzeciej. Ale też szkoda, że nie była kontynuowana. Tak, to była większą kombinacją, dalszymi ciosami. Zasygnalizował próbę obalenia, tym samym wyrzucił prawego overhanda, który doszedł do celu, ale właściwie doszedł też w ten sposób, że Jakub Wojtaczka już był na odchyleniu. Nie zrobiło to na nim specjalnego wrażenia. To, co powiedziałeś, idąc serią ciosów, właściwie każdy kolejny mógłby dołożyć kilka groszy do zwycięstwa, może do nokautu, ale o tym już nie przekonamy. Decyzja sędziów jest jednogłośna. Każdy z sędziów punktował to starcie dokładnie tak samo, 30-27. Zwycięzcą zostaje Jarek Maciusik. Jarek Maciusik zwycięzcą tego niewyraźnego dla nas pojedynku. Sędziowie byli zgodni, byli jednogłośni, widzieli wszystkie rundy na korzyść Jarka Maciusika. Prawdopodobnie z niewielką przewagą, ale zapisali te punkty dla niego i automatycznie to on staje się zwycięzcą tego starcia. A my wracamy teraz do formuły bokserskiej. A przed nami, szanowni państwo, krótka przerwa na występ Szajki. Będzie również drugi blok licytacji. Zbieramy pieniądze dla Fundacji Silesia. A później wracamy do kolejnych pojedynków. Michał Guzik, Gabryś Kostaś, Sebastian Kotwica, Grzegorz Szulakowski i walka wieczoru Salim Tuchari, Daniel Rutek-Rutkowski. Siemano, siemano. Witamy Kraków, witamy Hutę. Można głośniej muzyczkę? Nowa Huta oświetla blokowiska, choć przycisk się zbliska, co oba dzielnica się zapętla, się zaciska, co oświetla ulice i boiska, co naciska, co ratuje, to na dyskach informuje, tak właśnie. Nowa Huta oświetla blokowiska, choć przycisk się zbliska, zobacz, gdzie dzielnica się zapętla, się zaciska, co oświetla ulice i boiska, co naciska, co ratuje, to na dyskach informuje, tak właśnie tu jest. Siemano, Huta wita, siemano, znakomita dzielnica zasługuje na to miano, za to rozmawiano o wybrykach, blokersów, o nawykach bez sensu, dzwoniących wciąż bab, stojący gap. Po stronie prawa to nie obawa, sprzedał, a teraz on nie zdawał sobie sprawy, stawał przeciw. Teraz dościeka objawy, leci w dół, ten kawałek dzieli się na pół. Karty na stół, party na full, każdy walczy jak pitbull, wiecie stul, jak nie wiesz co i gdzie. Górali ławki dwie się, tu pali się wie, tak jak wszędzie. Zapomniałem o komendzie zgody, chuj w dupę za społeczne nagrody. I nie tylko, policja jest wielką pomyłką. Boiska, gdzie uganiają się za piłką, budynki, budowle, inne źródła domowe, hodowle. Nie wiesz co i jak, to jesteś bezradny jak niemowlę. Rapowe nagrania dają ci wskazówki, co się zabrania, na co wydawać złotówki. Biały szal lub przezroczyste lówki, ostre szpilki przez zrolowane stówki. Już jest rapem i kierunek w głąb dzielnicy dalej sunę. 2 kroki znowu splunę na stukany skórę. Zwiedzam centrum A, B, C, D, I, E, K, O, L, O, R, O, W, E. Widzę znajomka, to przywitam się, co jest wsiada i nie gadaj. Nowa Huta osiedla blokowiska, choć przyjrzyj się z bliska, zobacz, gdzie dzielnica się zapętla, się zaciska, co oświetla ulice i boiska, co naciska, co ratuje, to na dyskach informuje. Właśnie tu jest. Nowa Huta osiedla blokowiska, choć przyjrzyj się z bliska, zobacz, gdzie dzielnica się zapętla, się zaciska, co oświetla ulice i boiska, co naciska, co ratuje, to na dyskach informuje. Tak właśnie tu jest. Jak się bawicie? Zróbcie hałas! Dobra, zagramy jeszcze jeden numer i lecimy dalej z fajerwerkami. Dawaj, DJ. Ej, DJ. Jesteście tu? Jak jesteście, to podnieście w górę ręce. Ej, jesteście.
Silesian MMA. Raz. Właśnie tak! Szumią wierzby o tym, że Arci znowu zrobił to. Hurtowo pisze zwroty, że nadchodzi z nową płytą. Nowochódzki real to hip-hop wciąż na tip-top. Nie zawsze tak było, kiedyś był lekki rip-to. Jakiś czas temu pomyślałem, koniec z rapem. Poważnie straciłem wiarę, urwał się sample mój. Ludzie pytali, może to już czas na comeback. Przemyślałem sprawę, trzeba pokazać charakter znów. Parę słów, które trafią prosto w punkt. Coś, co być może to będzie klucz, co otwiera wszystkie drzwi. Kiedy nadzieja upada, stanę tu jak monolit. NHC do swoich zadba. I jak jest, ludzie? Zróbcie hałas! Żyjemy! Nowa Huta! Mów mi jeszcze, że czegoś nie da się zrobić. Wtedy znowu przyjdę, ze mną przyjdą oni. Jest dużo pomysłów, motywacji, głodni. Jesteśmy sukcesów, żyć bez stresu w gronie ziobli. Mów mi jeszcze, że czegoś nie da się zrobić. Wtedy znowu przyjdę, ze mną przyjdą oni. Jest dużo pomysłów, motywacji, głodni. Jesteśmy sukcesów, żyć bez stresu w gronie ziobli. Gonisz wciąż za życiem i co z tego jest to? Spóźnisz się z opłatą, zrobią cię przestępcą. Patrz, tam ci gdzieś pędzą, lecą do pracy w Tesco. Jakiś niekumaty za hajstaty postawi koleżką. Wychowały nas te same bloki, gdzie waliło się hejnały z lekką domieszką koki. Widzisz, da się koleżko, tu trzeźwo stanąć na nogi. Tą drogę przeszedłem pieszo, wokół czyhają nałogi. Dla mnie nałogiem jest sport, muzyka, rodzina, życie. Odkąd pozytywnie myślę, jestem w stanie przewidzieć, co mam robić i gdzie iść, z kim dzielić dobre chwile. Teraz ziomek nie był nic, nie chcę gadają debile. Jak jest ostatni refren Mozeczki? Silesian MMA. NHC. Mów jeszcze, że czegoś nie da się zrobić. Wtedy znowu przyjdę, ze mną przyjdą oni. Jest dużo pomysłów, motywacji, głodni. Jesteśmy sukcesów, żyć bez stresu w gronie ziobli. Mów mi jeszcze, że czegoś nie da się zrobić. Wtedy znowu przyjdę, ze mną przyjdą oni. Jest dużo pomysłów, motywacji, głodni. Jesteśmy sukcesów, żyć bez stresu w gronie ziobli. I tak jest, dziękujemy mordeczki. Nowa Huta, zróbcie hałas! I dobrej zabawy i emocji wam życzymy. Zdróweczka, wszystkiego dobrego, bawcie się dobrze. Elo! Dobry wieczór, witam po raz kolejny z pięknymi ringami.
i 5000 trafia na konto Fundacji Silesian. Wielkie podziękowanie dla wszystkich osób biorących udział w licytacji. Cel szczytny. Otwieramy nasze serca, otwieramy również nasze portfele, a przed nami jeszcze trzy pojedynki w ramach jubileuszowej gali Silesian MMA 15. Przed nami walka bokserska. Sponsorem tego pojedynku jest DBX Bushido. A do narożnika srebrnego zapraszam reprezentanta Hutnika Kraków. Przed państwem Gabryś Kostaś! Nie jestem z tych, co by dali za wygraną. Szansę łatwo przespać, dlatego wstaję rano i wiem, że dojdę tam, gdzie chciałem pomału. Mnie nie interesuje siano, mnie interesuje laur i trenowałem, gdy wyspaliście smacznie, żeby być gotowym, kiedy wreszcie to się Mam w sobie iskrę i ciekawość świata, trochę jak to piskle, które już by chciało latać. Mój czas jest teraz, nie muszę spać na hajsie, wystarczy mi materac i żyć w zgodzie z sobą aż do ustanej śmierci, żeby na końcu wznieść wiktorię jak Churchill. Ja przyszedłem, żeby wygrać. Ja przyszedłem, żeby wygrać. Ja przyszedłem, żeby wygrać. Bóg mi świadkiem, ja przyszedłem, żeby wygrać. Ja przyszedłem, żeby wygrać. Ja przyszedłem, żeby wygrać. Ja przyszedłem, żeby wygrać. Bóg mi świadkiem, ja przyszedłem, żeby wygrać. Droga na szczyt często wiedzie przez mokradła. Nie pozwól niepewności, żeby kiedyś cię dopadła. Ćwicz wieczorem, potem rano i idź jak po swoje, jakby ci to odebrano. Chmury na niebie, ale w końcu się przejaśni. Przeciwnicy wcale nie są tacy straszni. Niby stać ich na ten jedwab i kaszmir, ale nie na to, żeby coś mówić w twarz mi. Jak odniosę sukces, to prosto na regał. Czemu jak wychodzi, to nagle każdy kolega? Nie było perspektyw tam, skąd pochodzę. Gabryś Kostaś, Hutnik Kraków, narożnik srebrny. Ja przyszedłem, żeby wygrać. A jego przeciwnikiem po drugiej stronie klatki w narożniku złotym jest reprezentant Grappling Kraków. Przed państwem Michał Guzik. Po każdej nocy musi przyjść dzień, po burzy słońce. To złe, co się czasem duży, w końcu będzie końcem. Tak mnie nauczył człowiek, który był moim ojcem. Pokazał, że są ważniejsze rzeczy niż pieniądze. Sam często błądzę, szukając sensów bez sensie. Pogubiłem wzorce, dziś odnalazłem szczęście. Dzięki pięknej kobiecie i lojalnym koleżkom, którzy zawsze ze mną, jakby nie było ciężko. Brat, ty dobrze wiesz to, jak los każe schodzę. Dziękuję wam za wszystko, choć nieraz was zawodzę. Jestem tylko człowiekiem, który wciąż na krętej drodze. Odrobiną sukcesu z bagażem. Zostajemy przy derbach, ale zmieniamy formułę, ponieważ przenosimy się po raz kolejny w świat boksu do 80 kg. Reprezentant Hutnik Kraków Gabryś Kostaś podejmie reprezentanta Grappling Kraków Michała Guzika. Jeszcze ostatnia kosmetyka ze strony Katmana na twarzy Michała Guzika i za chwilę zamelduje nam się w oktagonie. Michał Guzik, niebieskie rękawice, srebrne owiki, niebieskie spodenki, a jego przeciwnik Gabryś Kostaś. Czerwone spodenki, czerwone rękawice i złote owiki. Panowie już są gotowi, sędzia również. Rozpoczynamy pojedynek bokserski.
razie wymiana ciosów prostych, zarówno na górę, jak i na korpus. Proste ciosy, Gabryś! Idący do przodu Michał Guzik. Na wycofaniu cały czas Gabryś Kostaś. Po raz kolejny lewy prosty w wykonaniu Michała. Szuka tego zamknięcia właśnie rywala pod linami. Guzik, tak aby Kostaś nie mógł odskakiwać, nie mógł unikać tych ciosów. Teraz dobry ten lewy sierp w wykonaniu Kostasia. Widzimy, że ta pierwsza runda mocno badawcza. Panowie nie rzucają tutaj wszystkiego na jedną kartę, na jeden atak. Tylko powoli starają się dobrać do swojego rywala. Po raz kolejny klincz rozerwany i wracamy. Cały czas idący do przodu Guzik. A teraz mocniej zaatakował. Ale wydaje się szczelny za tą podwójną gardą. Kostaś unika ciosów Guzika. Dobry atak na tułów. Przed chwilą mieliśmy obraz, kiedy to zawodnik ze złotego narożnika zaczął atakować. Ale już wszystko wróciło do normy. Po raz kolejny mamy Guzika idącego do przodu. Ładny teraz taki bezpośredni atak. No i pierwsza runda za nami. Pierwsza runda, tak jak mówimy, mocno badawcza. Obserwuję teraz obydwóch zawodników i widać, że no jeden i drugi mają jeszcze sporo siły, sporo tlenu. No tutaj ta pierwsza runda nie zrobiła na nich wrażenia, ale też bądźmy szczerzy, nie zrobili w tej pierwszej rundzie nic, co ten tlen mogłoby odebrać. Te akcje były przemyślane. No tutaj mamy taką mocniejszą, kiedy właśnie Michał Guzik postanowił zaatakować swojego rywala, miał go nieco zamkniętego pod siatką. Te ciosy rzeczywiście były mocniejsze, bite z pełną agresją. Runda druga, ruszamy. O! Dobrze, mocno teraz. Od samego początku Gabryś. Ale widzimy, że Michał również jest przygotowany na te ataki. Mocno zaatakował teraz korpus. Teraz akcja na górę. O, pięknie nam otwarła się ta walka w tej drugiej rundzie. Oraz otwarł nam się ten pojedynek w tej drugiej rundzie, ale tak jak mówimy, te akcje dalej nie są zbyt liczne. Kostaś
Na pewno bardziej aktywny w tej drugiej rundzie, idący również do przodu, powodujący to, że Guzik musi się wycofywać. Co prawda mało wynika z tego ataku, ale właściwie będą ku temu te same argumenty, które były we wcześniejszych walkach bokserskich. Duża platforma, właściwie brak umiejętności cięcia kątów ataku. Troszeczkę taka gonitwa jak w rodeo za swoim rywalem, gdzie warto więcej troszeczkę popracować na boki. No teraz ładna ucieczka spod siatki. Po raz kolejny, najpierw korpus. Trochę wymian niczym z Rockiego, ale faktycznie finalnie, jeśli weźmiemy pod uwagę zawziętość, charakter i poświęcenie, to panowie mogliby być z tych wymian dumni. Tak, ale zdecydowanie mniej krwawa walka niż... Nie krwawa, poczekajmy, jeszcze się nie skończyła, jest dopiero końcówka drugiej rundy, mamy jeszcze całą rundę trzecią. O, też mniej krwawa, ponieważ te ciosy mają zdecydowanie mniejszą wymowę. No umówmy się, styl walki panów również jest nieco inny. Właściwie tutaj każdy walczy dużo bardziej asekurancko, unikając właściwie ataków rywala, pracą na nogach, wydłużaniem dystansu. No dobrze wiemy, że film, o którym wspominamy, przechodził dużo więcej krwawych wymian, wojen, za którymi troszeczkę w tej walce również tęsknimy i może byśmy jakiś taki mały wątek chcieli zobaczyć. Tak, i u Rockiego nie było przestrzelonych ciosów. Tak, dokładnie. To zawsze było na punkt, ale wytrzymałość również była razy 100. Tak. No i przede wszystkim tam ciosy blokowało się twarzą, a nie rękawicami, bądź tym bardziej jakimś odskokiem. Tam nawet ciosy zadawało się nosem prosto w rękawicę, w pięść, tak, tam wszystkie opcje były dozwolone. Wiadomo, że tutaj troszeczkę na ten temat żartujemy. Panów absolutnie do tego typu stylu walki nie namawiamy. Ale troszkę podkręcić agresję nie zaszkodziłoby. Zdecydowanie tak. Tak, to była zdecydowanie jedna z lepszych wymian w tej rundzie drugiej. No i to, o czym mówimy, duży odsetek tych ciosów przeszczelonych, nietrafionych. A pamiętajmy, że one również męczą. Muszę przyznać, że Gabryś Kotaś faktycznie ma naprawdę dobry przegląd. Teraz zaczęło się naprawdę mocno, odważnie. Finalnie panowie jakby przejęli nasze prośby. Prosimy o więcej krwawych wymian, to faktycznie finalnie chyba takie przed nami. Zdecydowanie Michał Guzik zerwał się teraz do bardzo dużego frontalnego ataku. Wcześniej swoją rundę oddał właściwie Gabrysiowi, prowadząc je więcej na biegu wstecznym. Tak, ale to, o czym mówiliśmy, ten wskaźnik agresji jest teraz znacznie bardziej widoczny u Guzika. No i to też daje efekty. Miejmy nadzieję również, że powietrze szybko z niego nie zejdzie, że faktycznie ten kryzys, który prawdopodobnie zaraz się wkradnie, nie zmieni stylu walki, albo ewentualnie w drugą stronę. Może to Gabriel Kotaś tym razem postanowi troszeczkę zrewanżować się swojemu rywalowi za jego atak w pierwszej fazie rundy. Tak, Gabryś nie może się chować tak tylko i wyłącznie za podwójną gardą, ponieważ po pierwsze nie widzi swojego przeciwnika, ponieważ ta głowa idzie zdecydowanie za nisko. I optycznie wygląda to bardzo źle dla sędziów, właściwie finalnie gdzieś tam cały czas ten balans tułowa, praca na nogach, wychodzą mu jednak na dużo lepiej. Gabryś dobrze czuje dystans, ma nisko opuszczone ręce, potrafi naprawdę tym dobrym poczuciem dystansu, balans tułowia, pracą na nogach, właściwie prowadzić tą walkę nie trzymając trochę wysoko, oby nie został za to skarcony.
słyszymy tutaj, że kibice wołają, walczysz u siebie. Nie wiem, czy to kibice, ponieważ tutaj po raz kolejny mamy derby. Mam wrażenie, że Michał Guzik jest reprezentantem tutaj sekcji bokserskiej Hutnik Kraków, jeśli się nie mylę. Ale im bardziej wzmnaża się doping dla Gabrysia, tym mocniej odpala się w tym wszystkim Michał Guzik. Także tak naprawdę muszę powiedzieć, że ta trzecia runda naprawdę... Superman w boksie, muszę powiedzieć, dawno tego nie widziałem. Ostatnio na jednej polskiej gali, oczywiście na walce bokserskiej widzieliśmy ground and pound w parterze. Tutaj też musiał być jakiś mała niespodzianka ze strony Michała Guzika, który faktycznie w stylu Supermana chciał swojego rywala zaskoczyć. Finalnie, tak czy inaczej, ta trzecia runda bardzo mocno na korzyść Michała Guzika. Właściwie zepchnął do głębokiej, pełnej defensywy swojego rywala. Widzę, że jest mocno nakręcony, że chciałby właściwie swojego rywala posłać na dechę, skończyć tą walkę przed czasem. Naprawdę teraz seria bardzo dobrych, celnych ciosów. Zostało ostatnie paręnaście sekund. Zrywa się Michał Guzik, jego rywal na siatce. Właściwie już totalnie oddał tą walkę, nie podejmuje żadnej walki, walczy o przetrwanie, ale przetrwać w tym wszystkim udało się do samego końca. Czekamy na werdykt punktowy. Tak, ten pasek z agresją zdecydowanie został podkręcony u Michała Guzika w tej trzeciej rundzie. Szkoda, że nie od początku, szczerze mówiąc, ponieważ... Szkoda, właściwie myślę, że panowie zostawili sobie całą, żeby się tak mocno odpalić na ostatnią rundę. Można było troszeczkę wcześniej zaryzykować. Ciekawszy obraz miałaby ta walka. No i tutaj widzimy, zdecydowanie też silniejszym zawodnikiem był Michał Guzik. Przepychał swojego rywala. Tak, właściwie w tej trzeciej rundzie szedł jak taran, właściwie gdzieś tam niszczył wszystko, co spotkał na drodze, a wyraźnie szukał swojego rywala. Jednogłośna. Zwycięzcą tego pojedynku zostaje Michał Guzik! Niespodzianki nie było, ale też szczerze być jej nie mogło. Michał Guzik zostaje zwycięzcą pojedynku. Tak, udowodnił, że był zdecydowanie lepiej przygotowany do samego końca. Naciskał na swojego rywala, im dalej w las, tym ta walka układała się bardziej pod jego dyktando. Zdecydowanie zasłużył na zwycięstwo. Tak, Michał Guzik, zwycięzcą tego pojedynku. Michał Guzik reprezentujący Grappling Kraków, a skoro grappling, to już jest zapowiedź kolejnej walki. A przed nami już tylko dwie walki do końca gali Silesian MMA 15 co-main event oraz main event. Już teraz zapraszamy Państwa na pojedynek grapplingowy. Jedna runda, która będzie trwała 7 minut. A do narożnika srebrnego zapraszam byłego mistrza organizacji TFL w kategorii lekkiej. Zawodnik, który walczył dla dwóch największych federacji w Polsce, FEN oraz KSW. Doskonale Wam znany Grzegorz Szulakowski. Błyszczącej, tak jak nocne Buenos Aires, które nie chce spać. Orkiestra stroi instrumenty.
reprezentujący MMA Solo Team Namysłów Grzegorz Szuli Szulakowski. A po drugiej stronie klatki w narożniku złotym właściciel klubu Kotwica MMA Team. Jego zawodowy rekord w MMA to 13 wygranych, 2 porażki. Multimedalista w zapasach oraz brazylijskim jiu-jitsu. Przed państwem Sebastian Kotwica! I przechodzimy do formuły, której jeszcze dzisiaj nie widzieliśmy, czyli typowa grapplingowa potyczka między Grzegorzem Szulakowskim a Sebastianem Kotwicą. Zdecydowanie 2 z 4 największych nazwisk na dzisiejszej gali. Jest to main event dzisiejszego eventu. Walka Grzegorz Szulakowski versus Sebastian Kotwica na zasadach grapplingu. No, obydwaj niezwykle utalentowani grapplerzy, niezwykle silni zawodnicy. Jedna runda, dystans 7 minut, zasady grappling. Zaczynamy pojedynek Sebastian Kotwica versus Grzegorz Szulakowski. Ja osobiście w tej walce nie mam swojego faworyta. Jeśli miałbym szukać, to z racji, że znam Sebastiana, wiem, jakim naprawdę pracowitym zawodnikiem jest, jakim naprawdę sumiennym. Także myślę, że mimo, że to nie jest walka rankingowa, to na pewno przygotowany jest bardzo, bardzo dobrze. No, panowie również pełnią funkcję trenerów, no, założycieli swoich klubów. Grzegorz Szulakowski to oczywiście MMA Solo Team Namysłów, a Sebastian Kotwica to Kotwica MMA Team Kraków. Panowie niezwykle silni fizycznie. A teraz próba Grzegorza, ale to z góry na tą chwilę ląduje Sebastian Kotwica. Będzie lądował w półgardzie. Ze strony Grzegorza Szulakowskiego trzeba na pewno uważać na nogi. Ze względu na to, że jest to zawodnik, który lubi skrętówki, lubi się pokręcić do nóg. No ale zobaczymy teraz, jak będzie sobie radził Szuli, kiedy ma na sobie no, takiego byka jak właśnie Sebastian Kotwica. Tak, Sebastian jest bardzo atletyczny, jest bardzo silny fizycznie, także na pewno walka w tego typu formule, ta przewaga w tego typu formule naprawdę daje mu dużą przewagę. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Na razie cały czas od kilkunastu, kilkudziesięciu, niedługo będzie sekund. Mamy walkę, która zatrzymała się w półgardzie. Sebastian Kotwica z góry. Zobaczymy, jaki ma pomysł na kontynuowanie tej walki, jaką inną pozycję będzie próbował osiągnąć. No na tę chwilę widzimy, że ten beton został wylany i praktycznie bez ruchu Szuli, ale myślę, że to też taka zasłona dymna, że chce przeczekać po prostu te pierwsze spięcia Kotwicy. Sebastian wstaje, po raz kolejny będzie starał się ominąć nogi
Szuliego tym razem się udało, tylko pytanie właśnie, czy Szuli gdzieś tam nie sięgnie po nogę, nie będzie starał się. No myślę, że teraz była szansa również, żeby przenieść tę walkę ponownie do stójki, ale Grzegorz Szulakowski zdecydował, że tego nie zrobi, będzie dalej walczył z pleców. No a mówiłem o tych funkcjach trenera, funkcjach założyciela swoich klubów, ale Grzegorz Szulakowski również pełni od niedawna nową funkcję, jest radnym Namysłowa. O proszę, znałem Grześka jeszcze z jednej funkcji, którą pełnił. Miał swojego czasu własną organizację MMA, sportu walki. Tak. Ta organizacja chyba nie osiągnęła specjalnie wysokiego poziomu, skończyła się właściwie jej działalność. Z kolei ja nie wiedziałem, że pełni rolę radnego, także widzę, że człowiek orkiestra, śmiało można tak o nim powiedzieć. Tak, Grzegorz zawsze mocno zainteresowany, zaangażowany w życie Namysłowa, także myślę, że jako radny będzie się tutaj spisywał bardzo dobrze. A czy organizacja skończyła działalność? Nie wiem, tak szczerze mówiąc, ponieważ byłem na edycji lato bodajże. Tak, miałem przyjemność nawet brać udział właśnie w walce grapplingowej z Grzegorzem i no tam zawsze komplet publiczności miał, także mam nadzieję, że... Okej, także gdzieś tam mam nadzieję, że się mylisz. Tak, mam nadzieję, że będę musiał odszczekać te słowa, bo faktycznie nie śledzę podczytań tej organizacji, dlatego zwyczajnie nie jestem na bieżąco. Mam nadzieję, że się mylisz, bo to by znaczyło, że moja garza ich wykończyła finansowo. Nie, oczywiście. Ostrzeżenie, nie uwaga, nie bierzcie kornika, jest za drogi. Nierentowny. Ale tutaj żarty również się skończyły w parterze, panowie. Tak jest, oczywiście mam nadzieję, że państwo czują taki duży dystans między nami, jak chłopaki teraz między sobą, którzy cały czas trzymają kontakt. No, widzimy bardzo dynamicznie teraz Sebastian Kotwica poszedł po nogi Szuliego, ale no, tak doświadczony wygra nie dał się tym zaskoczyć. Ładne. To obalenie, ale ponownie do góry. To jest tam gilotyna chyba. Tak, właściwie jak piłeczka ping-pongowa odbił się od maty Grzegorz Szulakowski. Teraz przetoczył się kilka razy, właściwie gdzieś tam ma cały czas do tej walki duży dystans. Potrafi właściwie zachować taką delikatną grę aktorską, ale cały czas jest skoncentrowany, nie popełnia żadnych błędów, które spowodowałyby właściwie o jego porażce. No, ale podoba mi się ten luz Szuliego, z którym tutaj toczy ten pojedynek, teraz dosiadł. Oczywiście bardzo dobra pozycja, ale no, w MMA, w grapplingu. Zaprasza do walki partnerowej Szuli, zaprasza do walki stójkowej Sebastian Kotwica. W pół drogi spotkać się nie mogą, ugiął się tym razem Grzegorz Szulakowski, który właściwie i tak większość walki na własne życzenie niejako stoczył w parterze. Dobry, dynamiczny pojedynek. Naprawdę dobra akcja ze strony Grześka Szulakowskiego. Tak, i odniesiemy się do twoich słów, że faktycznie ja osobiście przyznam, że walki w tej formule niespecjalnie lubię, ale ta walka naprawdę się broni. Jest naprawdę sporo się dzieje, nie jest przeleżana, jest dynamiczna, jest sporo zwrotów akcji, sporo zmian pozycji, czyli właściwie to, co powinno być właściwie esencją tego właśnie sportu. No, mamy teraz gilotynę, ale mamy też 15 sekund do końca. Jeżeli Grzegorz Szulakowski jest z tego świadomy, to wątpię, że odklepie. Chciałem, że powiesz, że wątpię, że przetrzyma, ale faktycznie wygląda na to, że udało mu się to faktycznie. Nie było naprawdę czysto zapięte, ale nie wydaje się specjalnie zmęczony. Brawa dla obydwu zawodników za naprawdę piękny pomysł. Tak, bardzo dobra grapplingowa walka. Zero zamulania, brawo panowie. Tego typu formuła walki rozczarowała na którejś z gali KSW Epic, ale faktycznie mam wrażenie, że chociażby same niższa kategoria wagowa powodowała to, że walka była dynamiczna, że sporo się działo. Walka, o której wspominam, faktycznie była nieco przeleżana, dlatego była nudna. Pojedynek zostaje nierozstrzygnięty, zakończony remisem. Brawa dla obu zawodników.
Sebastian Kotwica, Grzegorz Szulakowski. Mordecki. Halo. Mordecki. Dzisiaj 7 minut. Luźniutkę. Oczywiście dziękuję wszystkim swoim kibicom, którzy tutaj dzisiaj przyjechali. Dziękuję wszystkim kibicom. Dziękuję Sebastianowi. Masz zajebistych kibiców. Naprawdę szapowa dla was. I chciałbym tutaj zaprosić do walki na rewanżowy pojedynek 10-minutowy, 4 października, moja gala Solo Combat Federation 6 Kępno. Czy przyjmujesz wyzwanie? Przyjmuję, oczywiście. Rewanż 4 października. Wyzwanie przyjęte, takie historie lubimy. Niedopowiedziane, niedokończone, które będą miały swoją kontynuację. Sebastian, zapewne chciałbyś podziękować swoim kibicom, którzy tutaj dawali z siebie wszystko, było ich słychać przez całą walkę. Oczywiście chciałem podziękować bardzo mocno moim wszystkim kibicom, osoby, które są tutaj, osoby, które oglądają to online. Także jesteście wielcy, naprawdę mam wielką satysfakcję słysząc wasz doping. Daje mi to dużo więcej sił, tą końcówkę. Naprawdę dałem siebie wszystko, żeby go poddać. Natomiast zabrakło trochę czasu, może trochę dokładności. Jesteście super. Dziękuję wam bardzo za to, że jesteście. Kibicujecie mi i mojemu teamowi. Jest nieprawdopodobne, żeby po 7-minutowym pojedynku w parterze, szukając poddania, jeszcze udzielać wywiadu. Panowie, klatka piersiowa niemal nieruchoma, cali mokrzy, mięśnie wszystkie pracowały. Wielkie brawa, to naprawdę jest kawał wysiłku. Pokaz grapplingu w wykonaniu ikonicznych postaci, jeśli chodzi o polski świat sportów walki. Grzegorz Szulakowski, Sebastian Kotwica. No, nie dosyć, że dowiedzieliśmy się, że gala od Grzesia dalej istnieje, to jeszcze mamy już zestawienie, mimo że ona dopiero w październiku. Czasem mam wrażenie, że zawodnicy słyszą nasze rozmowy, bo faktycznie momentami, kiedy prosiliśmy o większą agresję w rundach, faktycznie finalnie zawodnicy wychodzili i to dostarczali. Kiedy mieliśmy zapytania, na które nie znaliśmy odpowiedzi, to szybciutko padały one z oktagonu. Wnioskuję po prostu, że mamy tutaj autorytet, wiesz, i oni nasłuchują nas. Albo podsłuch. Gali Silesian MMA 15. Czas na walkę wieczoru. Main event, którego sponsorem jest Monostal Silesia. I już teraz zapraszam do narożnika srebrnego. Jednego z najlepszych zawodników MMA kategorii 66 kg w Polsce. Były mistrz Babylon MMA oraz Fight Exclusive Night. Multimedalista, mistrzostw Polski w zapasach w stylu klasycznym. Zawodnik największej organizacji MMA w Polsce, KSW, z zawodowym rekordem. 17 zwycięstw, 4 porażki. To rekord w zawodowym MMA. Dziś zawalczy w boksie 4 razy 3 minuty. Przed państwem Daniel Rutkowski! Chroń mnie od złego, chroń mnie od złego, chroń mnie od złego, chroń mnie od złego. A jak? Setki godzin na macie, żeby wygrać tą walkę. Nieważne z kim, zawsze jak trzeba stanę. Kostki wybite, smak krwi na ustach. Frontem na klatę i nie możesz ustać. Stójka czy parter, ekipa jak kartel. Z ręką do góry, jak skończę walkę. Huczą trybuny, mają powód do dumy. Radomski styl, może nikt nas nie lubi. To mój prime time, moje życie to jest walka. To mój prime time, strzelna jak ta magarda. To mój prime time, lewy dystans trzyma. To mój prime time, łapie rzucam i wygrywa. To mój prime time, moje życie to jest walka. To mój prime time, strzelna jak ta magarda. To mój prime time, lewy dystans trzyma. To mój prime time, łapie rzucam i wygrywam. Nieważne gdzie, nieważne kiedy. Garda wysoko i zaufanie kredyt. Bloki jak mata, tu chać się zarabia. Plecy szerokie jak 300 Spart. Bez wyłamki na pięści polecisz na deskę, przekonany swojego jak Przed państwem zawodnik, któremu uśmiech nigdy nie znika z twarzy. Reprezentant Crossfight Radom, Daniel Rutkowski! A po drugiej stronie klatki, w narożniku złotym, były zawodnik największej organizacji MMA na świecie, czyli UFC.
Jego zawodowy rekord w MMA to 10 wygranych i 4 porażki. Mistrz Polski oraz zdobywca Pucharu Polski w brazylijskim jiu-jitsu. Przed państwem reprezentant Grappling Kraków Salim Grizzly Tuhari. Aniołowie, jeśli tylko są, kryją się w metalowych bunkrach. Takie listy szybko drą. Chcą mnie dziś, chcą mnie widzieć jutro. Paru kumpli już tam jest. Mówią, że krzyżyk tecze w usta. Nauczeni nie bać się. Tylko coś. Salim Tuhari versus Daniel Rutkowski na zasadach boksu. Ciekawy jestem bardzo tego starcia i wcześniej zarzuciliśmy Salimowi, że będzie miał sporą przewagę warunków fizycznych. Na prezentowanej grafice widzimy, że Salim ma tylko kilogram przewagi, więc nie możemy mówić o właściwie żadnej przewadze. Dawno, bardzo dawno Salima nie widziałem tak wyszczuplonego w tej niskiej kategorii wagowej. Myślę, że dzięki temu również na pewno zyskał na szybkości, dynamice i zobaczymy sobie również, jak poradzi sobie z tym wszystkim Daniel Rutkowski, którego sportem bazowym są zapasy. Salim właściwie jest kompletnym zawodnikiem MMA i ciężko byłoby wskazać chyba tutaj jakąś jego wyspecjalizowaną płaszczyznę. Miałem przyjemność z Salimem troszeczkę posparować na zasadach bokserskich z Danielem Rutkowskim. Nie. I jedno co mogę powiedzieć, że Salim boksować potrafi. Mam nadzieję, że faktycznie również zaprezentuje to dzisiaj. No szczerze mówiąc, nie znając tych statystyk, myślałem, że Salim jest zawodnikiem znacznie wyższym od Daniela. Tutaj 10 cm różnicy. No ja obstawiałem więcej. I ciekawy jestem, jaką strategię zastosują obydwaj panowie. W tej chwili mam na myśli bardziej Daniela Rutkowskiego. Jego styl, jego osobowość jest bardzo nonszalancka, nieprzewidywalna i myślę, że możemy coś takiego zobaczyć. Coś typu Mamet versus Adamy, kiedy był bardzo nieszablonowy, dużo pracy na nogach, dużo ciosów w taki sposób nieszablonowy, niewidoczny, w jaki mógł zaskoczyć swojego rywala. Zaczynają spokojnie, ale widzimy, że to Rutek już teraz szachuje pozycją. Zmienił na Mańkuta. Jest luźniejszy, Rutek jest naprawdę luźniejszy, takie luźne łapki, naprawdę fajny balansik. Salim mało zrywny, bo porównując jego styl walki do Rutka, obydwoje wydają się bardzo luźni, ale w momencie, kiedy to Rutek zaczyna wyprowadzać ciosy, jest taki naprawdę bardzo spięty, ale również celny, bije takie soczyste ciosy. Salim troszeczkę cały czas wygląda, jakby bardziej machał rękami niż zadawał jakieś wyraźne ciosy, ale może dzięki temu łatwiej będzie mu uzyskać zmiany tempa w wykonywanych akcjach. Połowa rundy za nami. Widzimy, że ta walka coraz bardziej nam się otwiera. Z takiego badawczego początku mamy teraz już coraz dłuższe kombinacje, coraz większą chęć trafienia przeciwnika.
Tak, ciężko byłoby wskazać, który z zawodników staje się większym faworytem, ale tak jak wspomniałeś, zwiększa się intensywność tego pojedynku. Mam wrażenie, że chyba troszeczkę Rutek bardziej aktywniejszy, więcej ciosów zadaje. Cały czas są to zdecydowanie ciosy, które padają na blok. Mało czystych ciosów, mało wyraźnych, mało mocnych ciosów. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało w dalszym przebiegu tego pojedynku. Podoba mi się praca na nogach, jaką wykonuje Rutek. Tak naprawdę to daje mu bardzo dużą przewagę, bo w bardzo krótkim czasie potrafi się szybciutko zbliżyć do swojego rywala i w momencie, kiedy Salim próbuje wykonywać akcje kontrujące, on naprawdę z takimi opuszczonymi rękami spokojnie odchodzi na nogach, przy okazji bardzo dobrze i precyzyjnie czuje dystans. Więc może nie jest dużą przewagą, ale tą rundę bym zapisał zdecydowanie dla Rutka. No przede wszystkim to jest to, czego moim zdaniem brakowało nam w tych wcześniejszych walkach, czyli są również dłuższe kombinacje i mały odsetek ciosów nietrafionych. Jeżeli te ciosy są nietrafione, to one wynikają właśnie z dobrej obrony zawodników, z dobrego uniku, z jakiegoś odskoku, z bloku. Ale to przede wszystkim świadczy o poziomie. Dzięki czemu możemy zaobserwować, jak wyglądały walki zawodników właściwie na tym underkarcie, jak wyglądały walki zawodników w main evencie. To, co wspomniałeś, to już jest dużo większa precyzja, dużo większa dokładność, dużo bardziej dokładnie wykonana również same założenia i strategia walki. O, bardzo ładnie, tak właściwie tutaj przykład kombinacji, w której tutaj właściwie wchodząc blisko rywala zadaje 4-5 ciosów, odchodzi bardzo czujnie, cały czas obserwując, mając dobry przegląd. Tak, tutaj każdy cios był bardzo ładnie wyprowadzony, był przemyślany przede wszystkim, to nie były ciosy rzucane na oślep. Bite krótko, bez tego dodatkowego takiego zamachu. Runda druga. Kolejny Rutek z taką szybką kombinacją. Dokładnie, a w łatwy sposób, w takim cudzysłowie, Salim traci tą przewagę tego swojego wzrostu, tego dystansu, bo właściwie bezkarnie podchodzi Rutek, wyprzedzając go teraz. Fajny, dobry lewy, prosty, stopujący. Myślę, że częściej to lewą ręką będzie operować Salim właściwie jak karabin maszynowy za każdym razem, kiedy pojawia się taki newralgiczny dystans, który Rutek próbuje skrócić. Salim powinien na to reagować, zatrzymać go lewym prostym, a dość bezkarnie cały czas podchodzi blisko swojego rywala Rutek. Tak, no Salim ma jednak przewagę wzrostu, powinien ją wykorzystywać właśnie używając tej lewej ręki. Ładna, mocna prawa teraz. Teraz tak, dokładnie. Podobnie tak jakby zawodnicy słyszeli naszych komend, naszych rad. Faktycznie Salim jakby zaczął trochę bardziej realizować swój gameplan. Dobry, prosty, dokładnie. Także finalnie naprawdę chyba muszę posłuchać tego podsłuchu. Tak, fajnie chłopaki, że słuchacie. Tak. Tak, ta runda się zdecydowanie bardziej wyrównała, chociażby z tego względu, że Salim zaczął realizować taktykę, na którą dużo wcześniej już był zobligowany. Kolejny dobry, prawy prosty z pozycji, później dobra praca na nóżkach, odejście. W klinczu wykorzystanie elementów zapaśniczych, które obydwu panom nie są absolutnie obce, właściwie pewnie za nimi nieco tęsknią. Dobre zejście. No, szuka tego klinczu Salim, kiedy Rutek tylko i wyłącznie przełamie dystans. Tak, dobrze wie, że największe właściwie zagrożenie Rutek ma w swoim półdystansie, więc w momencie, kiedy już tam się znajdzie, to Salim próbuje klinczować, ale faktycznie Rutek sprytnie odejście na nogach i taką dobrą akcją bokserską dobrze zaimponował w tej rundzie. Myślę, że zaimponował sędziom.
bo byłem gotowy powiedzieć, że ta runda jest dla Salima, ale im bliżej końca, tym bardziej Rutego sobie nie daje zapomnieć. Tak, tak, ale też klinczuje tak z bardzo niskimi rękami, tak typowo zapaśniczo. Po raz kolejny faktycznie seria ciosów na głowie Salima. Szkoda, bo miał dobrze wypracowaną przewagę w pierwszej fazie rundy Salim, która delikatnie zaczyna mu się wymykać. No tutaj tak większy kunsz bokserski, tak lepiej poukładany boksersko jest Rutek. Szczególnie w tych właśnie akcjach takich, kiedy trzeba sklinczować. Tak, to prawda. I właściwie naprawdę imponuje dużą ilością ciosów. Ma świadomość tego, że faktycznie szuka błędów u rywala i sprawdza go bardzo często. Najlepiej Salimowi szło w pierwszej fazie rundy, kiedy realizował swoją taktykę, kiedy tak naprawdę był bardzo czujny za każde podejście. Rutka był za to karcony, czy to lewym prostym, czy tam kilka razy stanął bardzo twardo, stabilnie, zatrzymał go mocniejszym prawym prostym, ale później finalnie gdzieś nie wiedzieli, dlaczego przestał tą swoją taktykę realizować, no i ta walka zaczęła wymykać się mu co nieco przy drodze. Także fragmentami faktycznie Salim pokazywał, że kiedy realizuje taktykę, ta walka jest pod jego dyktando, pod jego kontrolą. Kiedy tego nie robi, Rutek również bardzo dobrze wie, jak zdobywać punkty. No i zobaczymy, jaki będzie obraz rundy numer 3. Tu był przykład takiej właśnie akcji. Prawy prosty z miejsca, później odejście na nóżkach, kolejny prawy, kolejne odejście. I to są właśnie elementy, których Salim powinien w tej rundzie szukać jak najwięcej. Tak, no kwestia właśnie, kto narzuci swoją grę, jeżeli będzie długi dystans i długie proste Salima. A to było to ładne przerwanie właśnie akcji przez Rutka, bardzo fajną, krótką, dynamiczną akcją bokserską. Z drugiej strony przełamanie dystansu i właśnie te akcje w takim klinczu, w półdystansie po stronie Rutka. No zobaczymy, jak będzie wyglądała ta trzecia runda. Ale zerwał się takim bezpośrednim prawym prostym z delikatnym doskokiem na delikatnym wykroku. Faktycznie odskoczyła delikatnie głowa Salimowi. Zobaczymy, czy postanowi się w ten sposób jakoś odegrać swojemu rywalowi. Szybszy, Rutek jednak jest szybszy. Pracą na nogach, dynamicznie wyprowadza ciosy. No i widzimy, że pojawiła się krew na twarzy Salima. Ona już się pojawiła podczas rundy drugiej. Nie wiem, czy bardziej nie wynika to z jednego zdarzeń głowami, bo tam widziałem, że panowie przybili piątki, przeprosili się wzajemnie, więc takie zupełnie nieintencjonalne, ale mogło dojść do tego zdarzenia. Tak czy inaczej, 2 minuty do końca tego starcia, 2 minuty do końca gali, bo jest to, przypominam, main event dzisiejszego wydarzenia. Daniel Rutkowski versus Salim Touari na zasadach bokserskich. Salim niebieskie owiki, żółte Rutek. Pierwszą rundę zdecydowanie oceniliśmy na korzyść Rutka, druga była nieco wyrównana ze skazaniem na Daniela. Trzecia, myślę, że bardzo zbliżona do rundy drugiej z niewielką przewagą Daniela. Rutka. Ładnie stara się odgryźć Salim. No, mimo że panowie bokserami nie są, to ten pojedynek bokserski rzeczywiście daje sporo emocji. Może się podobać, troszeczkę brakuje mi takich zmian tempa, faktycznie umowy, że to są tylko 3 rundy, po tylko 3 minuty i faktycznie momentami można byłoby faktycznie dać siebie więcej. No to wreszcie, dobry lewy na lewy, tak, dobra akcja w tempo, im bliżej końca, tym faktycznie panowie znowu jakby nas usłyszeli, znowu podkręcają co nieco tempo, także troszeczkę na to liczymy, na to czekamy, to się zaczyna podobać, niech będzie tego więcej. Dobra akcja, prosta akcja, lewy, prawy, ale jeszcze zaczynają panowie po akcjach zostawać, zaczynają te akcje, te wymiany być coraz dłuższe. Może to do końca nawet nie spełna, ponieważ 20 sekund zostało. Może uświadczymy jakiś knockdown, faktycznie takie wymiany by się przydały, takie wymiany tego również to prowokują. Teraz krótki clinch, za chwileczkę młoteczek oznaczający ostatnie 10 sekund, który padł w tej chwili.
Zobaczymy, jak panowie na to zareagują. No panowie, dawać, bo ta wymiana na sam koniec będzie mile widziana. Na publiczności dla sędziów to koniec. Moim okiem, moim zdaniem, myślę, że sędziów, myślę, że publiczności. A, przepraszam, mamy boks. Mamy 4 rundy, mamy main event. Gdzie ja na skróty. W każdym razie wszyscy już dobrze znają moją opinię w takim razie po 3 rundach. Zobaczymy, co pokaże final round. Ale im dalej w las, tym ta walka wygląda coraz śmielej. Myślę, że coraz bardziej może się podobać. Także miejmy nadzieję, że przed nami taka typowa wisienka na torcie. A tutaj ładna akcja zaczęta podwójnym lewym, potem ten hak. No i tutaj. Chyba ta akcja lewy na lewy, która bardzo wyraźnie zastopowała atak Rutka i właśnie poprawił to jeszcze jednym lewym prostym. Szkoda, że nie było kolejnych ciosów. Tak. Bo myślę, że był delikatnie przymroczony i na takie ułamki sekund mógł tam faktycznie Salim zaskoczyć. Tu kolejna prosta akcja, lewy, prawy. Ale bardzo, bardzo precyzyjna. Salim ma naprawdę ciężką rękę. Mówię to jako osoba, która stoczyła z nim w życiu naprawdę nie jedną, aby się kilkanaście, kilkadziesiąt rund. Patrzcie, to nie są rękawice do MMA, do których obydwoje panowie są przyzwyczajeni, ale to są rękawice bokserskie, to znaczy tylko 10-uncjowe, więc tak naprawdę śmiało można zrobić niemałą krzywdę swojemu rywalowi. I Salim, jeśli naprawdę dobrze się odkręci, odpali, wejdzie w odważniejszą wymianę, czyli troszeczkę zaryzykuje, to myślę, że naprawdę ma prawo z tego wyciągnąć bardzo dużo. To 20 sekund do końca pojedynku. Salim pokazuje, że chyba doszło do jakiegoś kolejnego zderzenia głowami. Panowie naprawdę, zwłaszcza Rutek, dość odważnie, dynamicznie skraca dystans, więc w momencie, kiedy Salim nie zrobi mu na to miejsca, w dość prosty sposób mogą się panowie dać trafić. Teraz bardzo fajna wymiana. Ładnie poszukał prawym overhandem nad lewą ręką Rutek Salima. Tu była próba clinchu, a skończyło się finalnie małym obaleniem. 1,5 minuty połowa rundy. Tak, ale tutaj jeszcze raz zauważę ten fakt, że kiedy jest clinch, to Salim w nawyku szuka po prostu podchwytu, a Rutek no, tak typowo boksersko szuka właśnie ciosów. Po raz kolejny jakieś tam zderzenie głowami. Mam wrażenie, tym razem łokciem delikatnie zahaczył o głowę Salima i również mam wrażenie, że było to nieintencjonalne, no ale faktycznie zwrócił mu o to uwagę Salim. Niecała minuta do zakończenia tego pojedynku. Sekund do końca. Czy panowie spróbują jeszcze zaryzykować jakąś boczną akcją, która by tak naprawdę mogła się okazać akcją kończącą lub może akcją przerzucająca szalę na zwycięstwo na którąś ze stron, choć tak naprawdę chyba to Daniel Rutkowski pozostanie zwycięzcą tego pojedynku, który był aktywniejszy, trafiał częściej, celniej. Ale brawa dla obydwu panów za bardzo dobry, na wysokim poziomie technicznym pojedynek z mocnym zaangażowaniem. Wreszcie widzimy panów, którzy są naprawdę mocno zmęczeni po walce. Oznacza to, że naprawdę każdemu z nich mocno zależało na zwycięstwie, mimo że nie jest to ich koronna dyscyplina sportu.
No tutaj widzimy jeszcze, panowie wymienili jakieś uwagi słowne, ale wszystko oczywiście w sportowym duchu. Tak, myślę, że wyjaśni sobie kilka fakcie tych niechcących starć głowami, do których mogło, przy jednej z takich właśnie starć chyba właśnie pojawiło się krwawienie u Salima. No może któryś z narożników krzyczał: użyj głowy do zawodnika. Wziął dosłownie do siebie, co by nie mówić, zrealizował taktykę. Nie można mieć co do niego pretensji. Czas na ostatni werdykt jubileuszowej gali Silesian MMA 15. Zaglądamy w karty punktowe, a tam sędziowie byli zgodni w ocenie tego pojedynku. Każdy z nich punktował dokładnie tak samo, 40-36. Jednogłośnym zwycięzcą zostaje Daniel Rutkowski! Zgodnie z naszymi oczekiwaniami, tak jak przewidywaliśmy właściwie, to Daniel Rutkowski zostaje zwycięzcą tego pojedynku. Bardzo mądrze prowadził ten pojedynek, mimo że warunki fizyczne nie były po jego stronie, to zdążył przygotować na tyle dobrą strategię walki, która doprowadziła go do zwycięstwa. Tak, no tutaj werdykt zgadzał się z naszymi przypuszczeniami, także jako komentatorzy, narożniki, ale również sędziowie jesteśmy spełnieni. Konferencję zdążył pożegnać się ze wszystkimi, z publicznością, z widzami przed telewizorami. Pozostało zrobić to również nam, także bardzo, bardzo Państwu dziękujemy za wspólny wieczór. Dziękuję za komentowanie. Tomasz Tarara i Artur Kornik-Sawicki. Dziękujemy, dobranoc. Dobranoc.